yungu tambo. Kũmoni soko ithano, cyber na sito nene ya Mbole. Katalesi ta thai kama titabe mbosi yakwa yungu tambo. Kũmoni soko ithano, cyber na sito nene ya Mbole. Nũndũ kweli na mũkinĩ ngondu mashabiki nĩ mũtavya mwaka ũtakambũla wa 2022 wa mwaka wa kũthĩnĩka. Nũndũ kweli na mũkinĩ ngondu mashabiki nĩ mũtavya mwaka ũtakambũla wa 2022 wa mwaka wa kũthĩnĩka. Mwani wathi we mũvyũ kĩtundu, ĩndĩ kuma kwonany'a ndyamanya ũndũ kwendie mami na vakilwa. Nyenene nakũna volume 1 wathi we mũvyũ kĩtundu, ĩndĩ kuma kwonany'a ndyamanya ũndũ kwendie mami na vakilwa. Kweli? Iwe mũsyĩ na maitha makwa nye ngome ila vingathea, nĩkane na ngita nĩmae kĩw'ũ na uta na ng'ombe. Natũmiwe mũsyĩ na maitha makwa nye ngome ila vingathea, nĩkane na ngita nĩmae ndũma no kamba nĩkwomie. Kweli kĩnengo kya wathi kĩtha na tũlĩso twingĩ, kwanza ta waina ta Katelesi wathi wĩ mũvyũ manya nĩvathalwa. Kweli kĩnengo kya wathi kĩtha na tũlĩso twingĩ, kwanza ta waina ta Katelesi wathi wĩ mũvyũ manya nĩvathalwa. Marafiki ala mevanasya makatelesi moja mona, lakini tũnaititi nĩthĩnĩke mbandi ndikesa mĩsyokea. Marafiki ala mevanasya makatelesi moja mona, lakini tũnaititi nĩthĩnĩke mbandi ndikesa mĩsyokea. Masiposa amwe nawetie, ona simũ nakũna mayosa, na mangosi ya vinanga shukulu mola nĩkũmia thayũ. Masiposa amwe nawetie, mambandi yakwa nĩmaie, na mangosi ya vinanga shukulu mola nĩkũmia thayũ. Osite ngũlũ. Ũsu wa mathĩna nĩneetiwe Joseph Mũtie nane, Katelesi nĩ kyaũ ũthĩnĩka na wĩna kĩnengo kyũtwine. Ũsu wa mathĩna nĩneetiwe Joseph Mũtie nane, Katelesi nĩ kyaũ ũthĩnĩka na wĩna kĩnengo kyũtwine. Sande we Jose wanengie mĩthoko ya mĩtunga telema, akasyoketheela vivate sikana kũtunga kilo kye mathethi. Sande we Jose wanengie mĩthoko ya mĩtunga telema, akasyoketheela vivate sikana katunga natũke winyo. Mũndũ waku waku mwana ũtia ĩla wĩna thĩna nũkũsũvĩa, ona ene redio kũnetwa Jose wambe ũkũna simũ. Mũndũ waku waku mwana ũtia ĩla wĩna thĩna nũkũsũvĩa, ona ene redio kũnetwa Jose wambe ũkũna simũ. Chatha, Beli, Kibuba, Kamasha, Katelesi mwene, Kaumoni Fire, Badi Moto Sana, Wateza Zisu, Naikiza Kelĩ, ya katatũ, Tumbukiza Rungu, Twenda Vendeto, Sambado. Wote. Yes, sir. O vamwe na Boy Mpole. Sana hii. Kethia syambiki sya Kaumoni sana. Na wĩsia ndithiasi. Kamwana inye katelesi, nĩngwĩka takwa. Kamwana inye katelesi, nĩngwĩka takwa. Nĩthi kĩmanĩ kya kĩlongo kĩla kĩasa. Nĩthi kĩmanĩ kya kĩlongo kĩla kĩasa. Nĩvuve mwaki mũnene mbaitũ, ta mwana wa ngya. Nĩvuve mwaki mũnene mbaitũ, ta mwana wa ngya. Syũkĩtwe ĩtone ndũla matu, ĩkyando kwasa. Syũkĩtwe ĩtone ndũla matu, ĩkyando kwasa. Sasa mbĩla mbĩa mbĩa, nĩkĩ kũnenga mũtheka? Sasa mbĩla mbĩa mbĩa, nĩkĩ kũnenga mũtheka? Na mũtinda nyũmba ona, nĩwokangĩa andũ nesa. Na mũtinda nyũmba ona, nĩwokangĩa andũ nesa. Na sya kũmwe sisela kũmwe, tũkwatany'e mbaĩ ya Mũkamba. Na sya kũmwe sisela kũmwe, tũkwatany'e mbaĩ ya Mũkamba. Tũekane na kĩweu na kĩima twĩkale ta mbaĩ ingĩ. Tũekane na kĩweu na kĩima twĩkale ta mbaĩ ingĩ. Mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene sana nthĩ ya Kenya ĩ. Mbaĩ ya Mũkamba nĩ nene sana nthĩ ya Kenya ĩ. Na ĩsĩkĩe nginya kũ Kisumu kwa Laila ĩ. Na ĩsĩkĩe nginya kũ Kisumu kwa Laila ĩ. Jaluo, Kisii na Kalenjini nĩmatambũa. Jaluo, Kisii na Kalenjini nĩmatambũa. Kĩkũyũ, Anandi na Luhya nĩmatambũa. Kĩkũyũ, Anandi na Luhya mpaka Masai. Lakini nĩkĩ kyanangie Mũkamba nĩ kĩima na kĩmena? Lakini nĩkĩ kyanangie Mũkamba nĩ kĩima na kĩmena? Mũkamba mwa akomana na mwenzake ilavi maitethanya. Mũkamba mwa akomana na mwenzake ilavi maitethanya. Anena Kiswahili, usaliti ndakamanyike. Anena Kiswahili, nũkye inapandisha mbingĩ. Tofauti vyũ na mbaĩ ila ingĩ itanana syesa kwĩthĩana. Tofauti vyũ na mbaĩ ila ingĩ itanana syesa kwĩthĩana. wekeo, ketha nakosa. Akamba nĩnetya wekeo, ta mwana wa ngya. Lakini kaw'o mwakeũlalako, na nĩkalasya. Lakini kaw'o mwakeũlalako, na nĩkalasya. Twele kũkwatana na tũyendana, ta mainya ũmwe. Twele kũkwatana na tũyendana, ta mainya ũmwe. 2027 ĩkatwĩthĩe, tũvangĩte ĩ. 2027 ĩkatwĩthĩe, tũvangĩte ĩ. Atongoi maitũ, Ũkamba yonthe tũkwatane. Atongoi maitũ, matongoiwe nĩ Kalonzo wa Mũsyoka. Kaunti sitũ syĩ itatũ, Makueni, Kitui, Masaku. Kaunti sitũ syĩ itatũ, Makueni, Kitui, Masaku. Magavana maitũ, Mutula Mavinya na ala angĩ. Magavana maitũ, Mutula Mavinya na ala angĩ. Siasa 2027 nĩ mũkwatany'e mbaĩ ya Mũkamba. Siasa 2027 nĩ mũkwatany'e mbaĩ ya Mũkamba. Yeah, yeah. Kyatha, Mbĩli, Kĩmbuva, Kamasa, Katelesi mwene, Kaumoni fire, Mbani moto sana, Watesa Nzisu, na ikitha kelĩ, ya katatũ. Twenda yetu. Na bado. Wapi kule Marcelina? Mwende, Mrs. Gachi Tui. Kuma vaya, Kitui. Boy Village. Gongi Sub Location. Ketheka. Kindua Mai. Vangesi Mutinda. Vangesi Mutinda Mwendo. Ela mbosi ya Kamasa. Mbosi ya Katelesi ũsu. Kuma Kasarani Nairobi, eh? Sana. Omama na Mbeli Kitonga. Salo. Na brother wake Joram. Joram Mwangangi. Sana hii. Shauri ya Katelesi ũsu. Sana. Janet Musangi Mutinda. Mao. Wewe Mukivui. Ketha Kamau. Na wĩ mana nĩwasyaie ngũmba we. Billy Mulio Muteti. Billy Mulio Muteti. Master Seed. O vamwe na Kasanga Musili. Red Cross Kenya, eh? Mina ya Kyatha. Bro wa Mbua, Mutinda. Sisi Kasiuka, tuko na mbesa. Wapi kule Mbesi we? Wena kabisa. Yeah. Felix. Kũya Likoni Mombasa, ũla mwaki wa kĩw'ũnĩ. Eden Hardware nĩwotesa syĩndũ syonthe sya mbaa myako. Shauri ya Mbandi. Wapi kule Steven Thiaka? Steven Thiaka Mugua. Ela boss ya Kamasa. Chini ya maji boss. Kuna. Etha CND Nairobi. Kĩthaa kĩng'ang'i kya Mbandi. Wapi kule Francis? Franco mwene, Jose ya Mbandi. O vamwe na Lydia, Lydia Francis, Evae Marandaima. Kevin Kambosi, asante sana. Wapi kule Kana Mbithe? Kana Mbithe Base, Ruben Nairobi, Kethia Minaj, ya Kamasta yonthe. Eva Base. O vamwe na mũkĩ, ũla injinia hatari, eh? Katelesi kya thata masitani nane na moya nyawathi, mashabiki makwethukisei. Katelesi kya thata masitani nane na moya nyawathi, mashabiki makwethukisei. Kĩtumi kyatuma ndiũthekanya nina wathi ũne mũlangalu na kyomati kya ngoo kingĩ. Kĩtumi kyatuma ndiũthekanya nina wathi ũne mũlangalu na kyomati kya ngoo kingĩ. Nĩkwĩthĩwa ĩvia ĩĩ yitũ ĩsĩtetha na andũ ma kĩvũlanyo matomanya aini nĩtwathie. Nĩkwĩthĩwa ĩvia ĩĩ yitũ ĩsĩtetha na andũ ma kĩvũlanyo matomanya aini nĩtwathie. Mesiponza vekivyo matukwa ivolasya aini na kwathana miradi ya Mbandi taiva. Mesiponza vekivyo matukwa ivolasya aini na kwathana miradi ya Mbandi taiva. Tita tene, tita tene, tita tene, mwa tita tene, sponsor beki yo mwevuka. Batisa imona makwatise tũmũndũ twa vau kenda wetala tũmandaa nguma na kĩlomo. Batisa imona makwatise tũmũndũ twa vau kenda wetala tũmandaa nguma na kĩlomo. Ũkona mũndũ aikwĩa endete siponza kũngamĩe kũvangĩthya ndanzi mũtambo. Ũkona mũndũ aikwĩa endete siponza kũngamĩe kũvangĩthya ndanzi mũtambo. Na kumbe na vathei vovanye awona mbwembwe otanĩthye kũnena syĩndũ mũmile. Na kumbe na vathei vovanye awona mbwembwe otanĩthye kũnena syĩndũ mũmile. Na kwalika leli wandavisye ileve mbuti nĩtelele katelesi kya thengo wa mini. Na kwalika leli wandavisye ileve mbuti nĩtelele katelesi kya thengo wa mini. Tita tene, tita tene, tita tene, mwa tita tene, sponsor beki yo mwevuka. Nĩnĩthile wathĩte wa ninyi kwa makai ala mwanangie lũkwata ya sivanza sya vũthwa. Nĩnĩthile wathĩte wa ninyi kwa makai ala mwanangie lũkwata ya sivanza sya vũthwa. Mwandaa mwĩte mwĩselevu kũ mĩtandaonĩ na mũyuma sya kĩlungu kya komi kĩsongethya. Mwandaa mwĩte mwĩselevu kũ mĩtandaonĩ na mũyuma sya kĩlungu kya komi kĩsongethya. Sponsor veti vyũ twĩovaa tũtalĩsya ngita mũkwatĩle na wĩa watw'o nĩ kũtambũa. Tũi sponsor veti vyũ twĩovaa tũtalĩsya ngita mũkwatĩle na wĩa watw'o nĩ kũtambũa. Tũtesĩ na twonĩe mbalĩ vyũ kwena ya 14 tũimĩa na katalaisi ndata kũitũka. Tũtesĩ na twonĩe mbalĩ vyũ kwena ya 14 tũimĩa na katalaisi ndata kũitũka. Ti ta tene, ti ta tene, ti ta tene, mwa ti ta tene, sponsor veti yu mwĩvuka. Mwĩvuka. Kĩmina Masia nũtwaewe Kaimba twangi nũndũ wĩ ngũkũ komone vaya twika ũndũ. Kĩmina Masia nũtwaewe Kaimba twangi nũndũ wĩ ngũkũ komone vaya twika ũndũ. Ũndũ mũtindo wa kũtelesa na kũluma ngethe na anake Ũkamba ya Kyatha ndĩtonyeka. Ũndũ mũtindo wa kũtelesa na kũluma ngethe na anake Ũkamba ya Kyatha ndĩtonyeka. Mashabiki makwa ĩvangei mũtindo wa kũkitha ndanthei SGR nĩ mbembei. Mashabiki makwa ĩvangei mũtindo wa kũkitha ndanthei SGR nĩ mbembei. Ti ta tene, ti ta tene, ti ta tene, mwa ti ta tene, Samantha Masa ndĩkailie. Kyatha, Mbeli, Kĩmbuva, Katolesi mwene, Kamwoni Fire, Badi moto sana, kwatya nzanza isu, nengitha kelĩ, ya katatũ, tumbukiza rungu, twenda vendetu, na bado. Wapi kule? Honorable Mbuthi, Mwana Mbuthi, MCA, Chuluni Ward, asante nũndũ wa thũkũma. Mwene nthĩ, masya ĩngĩ, 2027, ovo ĩngĩ, ketheka boss, ketheka mũnene, nĩwatambũe mbandi, wĩ o vau ĩnyũ. Wapi kule Kasoya? Kasoya we. Ũla music selector, eh? Kuya Njenga. Arusba. Arusba. O vamwe na boss yaku. Tanai. Wapi kule Mangwati? Mangwati mwene. Unati wa mbandi. Ũlota komaona kwĩ mbua. Wapi kule Cornelius Muli? Kunzea mbandi. Haya, Pipeline Nairobi. Ketheka mũna. Wapi kule Muyomba Mutua? Abawa. Na Musembe. Kethekei. Yeah. Wapi kule bass? Wapi kule rhythm? Wapi kule drummer? Wapi kule mwene mpati? Chapa kamata. Tumba, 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 tumba. Chiko! Wa. Wa. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Shenali, Shenali. Shenali. Abo. Shabulu. Shada. Beli. Embuva. Kamasha. Katelesi mwene. Kaumoni fire. Mbani moto sana. Watenza zizu. Bekita kele. Ya katatu. Tumbukiza rungu. Twenda bende tu. Na mado. Ũmũnthĩ kwĩna ndanzi nene ya Kaumoni vaya. Ũmũnthĩ kwĩna ndanzi nene ya Kaumoni vaya. Na nĩngũthi ũsũnga nũndũ mesu nĩ sawa. Na nĩngũthi ũsũnga nũndũ mesu nĩ sawa. Katelesi aina kweli mami ndisa ũkoma. Katelesi aina kweli mami ndisa ũkoma. Wĩtwa mũteleso mwelũ aĩ 11. Wĩtwa mũteleso mwelũ aĩ 11. Aĩ 11. Aĩ 11. Aĩ 11 kile. Tũsũnge ũtokia kana kĩtimani kyaku. Tũsũnge ũtokia kana kĩtimani kyaku. Ũtũlĩle kyono yũkĩlya mũkono ũyũ mwelũ. Ũtũlĩle kyono yũkĩlya mũkono ũyũ mwelũ. Ũtandamalye maũ mwelũ sitelini masala. Ũtandamalye maũ mwelũ sitelini masala. Ũkanoyũka na vĩndũka mũongo nĩ mango. Ũkanoyũka na vĩndũka mũongo nĩ mango. Nĩ masala mwelũ. Nĩ masala mwelũ. Nĩ masala mwelũ. Kile. Na mũiye kaume sawa ndũkatike mwelũ. Na mũiye komoni sawa ndũkatike mwelũ. Wĩa woo maikũna ngita maisi mchezo. Wĩa woo maikũna ngita maisi mchezo. Baadaye kwanza mapenzi baada ya kazi. Baadaye kwanza mapenzi baada ya kazi. Ũtũlelangwe na twĩlya mbute na wĩte ngemi. Ũtũlelangwe na twĩlya mbute na wĩte ngemi. Nĩ kwa 11. Nĩ kwa 11. Nĩ kwa 11 kile. Mimi na mashabiki makwa etelei mbenga. Mimi na mashabiki makwa etelei mbenga. Mwaema na minuka kweli kĩnĩ kĩnengo. Mwaema na minuka kweli kĩnĩ kĩnengo. Nĩũka nĩminĩte kyatha mĩtino sawasawa. Nĩũka nĩminĩte kyatha mĩtino sawasawa. Tũkethe mũsũnge nesa vyũ siteli nĩ Mandala. Tũkethe mũsũnge nesa vyũ siteli nĩ Kaumoni. Kaumoni sawa. Kaumoni sawa. Kaumoni sawa. Kile. Vocalist wa Katale sana. O vamwe na Kombo. Tumba, tumba, tumba bass. Kamwana we. Drama. O vamwe na Ngamo. Ũrĩthima. Arĩthima atali. Umwoni fire, eh? Wavikula Kawembe Kimanzi. Chief, Tua location, Nethe Komau. Vamwe na Moli Nkwele, Omau, Nethe Kawau Ngungi sub location. Awe. Ĩlũkĩte vau ĩnyũ, wa Mulandi Mbaa, kũvanga kĩnze vau. Atishia Wavinya. Wavinya. Inya Chala. Kana nĩ susu. Ekuweka umoni wote. Ewa moyo nĩ waseye ngũmbaũ. Nĩ waseye ngũmbaũ. Awengethesya mĩnati yonthe ya moda. Vaye inyũ soko. Kuleta mboga. Tethekai. Wavikule Sakei, Sakei mwene, Chalia kĩu, e mũlolongo. Wale nũndũ wa kwasya mba, mũsyai, yũmĩsye mũna, nĩwatambua. Ai. Katelesi nĩ mũseng'a, ũtukũ ila ngomete, ndikwatĩkani kathambi, maimũ mokũna ngoma. Katelesi nĩ mũseng'a, ũtukũ ila ngomete, ndikwatĩkani kathambi, maimũ mokũna ngoma. Nĩona nĩkwete ngita, nĩtũlĩte kĩĩmanĩ, ngitanĩthya andũ ma Kenya, na wathi wa Katelesi. Nĩona nĩkwete ngita, nĩtũlĩte kĩĩmanĩ, ngitanĩthya andũ ma Kenya, na wathi wa Katelesi. Nĩ ata mathingithĩte, mathingithĩte ituo, o vamwe na kusengeni, komoni nĩ ya mathũkisye. Nĩ ata makatĩkĩte, mathingithĩte ituo, o vamwe na kusengeni, komoni nĩ ya mathũkisye. Kweli. Nĩ ata makatĩkĩte, mathingithĩte ituo, o vamwe na kusengeni, komoni nĩ ya mathũkisye. Nĩ ata makatĩkĩte, mathingithĩte ituo, o vamwe na kusengeni, komoni nĩ ya mathũkisye. Nĩvindũka nĩ ndotonĩ, mĩtũkĩ nganyosa ngita, ngamĩkũna ngatĩkĩte, maimũ ma Katelesi. Nĩ mũthenyanĩ ndotonĩ, mĩtũkĩ ngamyosa ngita, ngavĩndũka ngajikite, maimũ makatelesi. Kana natĩtye. Sponsor Mbati, Steven Thioka. Amina ũkũna ngita, maimũ asu makavoa, katambiku kakathela, ngakoma mpaka ngalĩkwa. Amina ũkũna ngita, maimũ asu makavoa, katambiku kakathela, ngakoma mpaka ngalĩkwa. William Mutua, Noel Mbuvi. Aona Salome Ndugu. Mengale kusiaka umone wote. Tanai. Cynthia Kamuli. Ena mbosi ya Cornelius. Omamwe na Cornelius ya Muli. Cornelius, eh? Auza yakwa. Omamwe na Josephine Mutemi. Ela shambiki sugu etati ya mbandi na kwembua. Patrick Daudi Munyalo. Classmates. Pipeline Nairobi. Kethya mĩna yonthe. Vaye Embakasi Girls. Wĩme. Lydia Su. Felix, Felix Maingi. Ũla mwaki wa kĩw'ũnĩ Mombasa. Kũya Likoni. Eden Hardware. Atendi. Yes, sir. Ila ila ngomete katele machazae. Ila ila ngomete katele machazae. Mwana kwewe mama kwa mwiti wa Kathambi. Na mwana kwewe mama kwa mwiti wa Kathambi. Na kuni wenda sili ya ndesela ndelesani. Na kuni wenda sili ya ndesela ndelesani. Mama ee. Sio moyo wa katana omendikesa olo. Sio moyo wa katana omendikesa olo. Naendie mpaka mama kwa mwiti wa Kathambi. Naendie mpaka mama kwa mwiti wa Kathambi. Kavangitene zingona visa wa yana yakwa. Kavangitene zingona visa wa yana yakwa. Mama ee. Ya nani? Ada. Tesete esukulu mwiti wa Kathambi. Tesete esukulu mwiti wa Kathambi. Amanyike vuni yakwa longile sukulu. Amanyike vuni yakwa longile sukulu. Alongwa asyai make nĩmewie woe. Alongwa asyai make nĩmewie woe. Mama ee. Navika kwa Mose. anengie kavĩla. Navika kwa mũsyĩ anengie kavĩla. Ekalile vau ikonĩ na mwĩĩtu wa Kathambi. Ekalile vau ikonĩ na mwĩĩtu wa Kathambi. Ambĩie kwata mwana ngwĩkĩe isyoĩ. Ambĩie kwata mwana ngwĩkĩe kĩtheli mama ĩ. Kia nani? Kĩtava isi kĩtete tũĩthĩa vikai. Kĩtava isi kĩtete tũĩthĩa vikai. Ambũlilye ũkomonĩ ũla nĩw'aĩ. Ambũlilye ũkomonĩ ũla nĩw'aĩ. Kĩsũngĩa aseketi na eta mũkai. Kĩsũngĩa aseketi na eta mũkai. Katũnge ũkasibiti nayo kanetokai. Katũnge ũkasibiti nayo kanetokai. Mama ĩ. Hey. Hata we. Wesai kata. Katũnge aisa kũka ne mũkũlũka we. Katũnge aisa kũka ne mũkũlũka we. Na mwĩtela masilia na syĩko sya isyoĩ. Na mwĩtela masilia na syĩko sya kĩtheri. Na ũndiwa nĩ kũsemba mwana saa ũkwai. Kĩmũkĩla ndĩlĩsya nĩ na saa ũkwai. Na ũndiwe nĩ kũsemba mwana saa ũkwai. Na ũndiwe nĩ kũsemba mwana saa ũkwai. Mama ĩ. Yeah, yeah. Jata. Eli. Imbuva. Kamasa. Katelesi mwene. Kamoni boya. Maji moto sana. Watenza zitu. Mekiza keli. Ya katatu. Tumbukize Mungu. Twenda. Vande tu. Bado. Francis Mutina Mwendo. Tara Nairobi. Kama unajua Katelesi sana. Bosi Biaka we. Steven Biaka. Mugua. Ambo suku ya Katelesi kamasa, eh? Katelesi su. Kwa niaba ya mashabiki yote, ala tukia mkuu Mutongoi, Telekai, mbona sitaki vite, we mwie, pole sana, pole ni mapenzi, Telekai. Ai. Wapi kule security ya bandi? Yehova. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Yeah, yeah. Wapi kule kaseti? Wa Mundu Boys. Yetha kamuna. Wa mama na Sila Misuni. Sila. Na brother Mwinde. Misuni sana. Misuni. Badi yukite kuka. Yukite kuka, eh? Na wana Mwinde, we mutinia sana. Katelesi nĩ wao. Nikikumbuka Charles Muthoki wa Kikombe, mwana mali yake mangu. Kweli. Katelesi nĩ wao. Nikikumbuka Charles Mosaki wa Kĩkombe, mwana mbali ya Kĩmango. Ikawa ni marehemu, aliaga dunia mwaka wa 2000, mwezi Julai. Mbaya sana. Ingawa ni marehemu, aliaga dunia mwaka wa 2000, mwezi Julai. Ada. Kifo chake kilikuwa hakiaminiki, watu wengi walikuja kushuhudia. Ada. Kifo chake kilikuwa hakiaminiki, watu wengi walikuja kushuhudia. Pole sana. Alipatwa na ajali sio ya kawaida, Masako kaveka Ngai akatuacha. Alipatwa na ajali ya motoka, kaveka Ngai akatuacha. Pole sana. Pole. Pole. Mũsyoki tũkamũthika, otwĩĩte, tĩona ata mũchezo, tũkwĩsa kũkĩla. Yeah, yeah. Mũsyoki tũkamũthika, otwĩĩte, tĩona ata mũchezo, tũkwĩsa kũkĩla. Mwatĩĩi. Kama kijana, kusema kweli, ona vala nĩ kamwana, neyo sukulu. Ada. Na ila tana kijana, kusema kweli, ona vala nĩ kamwana, neyo sukulu. Nisoma. Nendete mbathi sya Kĩmangũ, kya mwende mwende, lesa ya lita na kandoko, na Jesse Ndiko. Nendete mbathi sya Kĩmangũ, kya mwende mwende, lesa ya lita na kandoko, na Jesse Ndiko. Wapi kule Misisi kwa Kitui? Basi. Oka kwina ndathi kwitũ, kũya wote, katoloka ũyonye, na nĩ sukulu. Kweli. Oka kwina ndathi kwitũ, kũya wote, katoloka ũyonye, na nĩ sukulu. Mbaya sana. Hapo kazi kwisha. Haya. Tuma, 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 maize. Omama na kamwana. Kamwana we. Rama. Chika. Brango. Brango we. Ela bosi ya Kamasa. Omama na madamu wake, Lydia. Bosi ya Kamasa. Ekwenjanga wabe wabe area, eh? Soko wabe wabe. Nĩ kyaleni. Send. Kĩtha kĩng'ang'i kĩu. Avamwe na bosi Thiaka. Ũla Steven. Atendi. Yes, sir. Wapi kule Mwendwa Mũsembi? Shambiki sugu ya letio syonthe sya Ũkamba. Kuma kũũya Mwingĩ Kakulũlo. Sawa. Yetheka mũna. Etha injinia wa Times. Mwinde na Zipora, o vamwe na Makau, me ngalĩko sya Murama, Tanai, nĩmwakethwa nĩ Mbandi. Joseph Mukie, Joseph Mukie, kuma ngalĩko sya Kaumoni sana. O vamwe na Mwimbole, ũla Ivalĩ. Wabukule Mbenja, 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 Mbenja mũna. Yiya. Yiya. Mũlinda usalama, eh? Ngalĩko sya Nairobi. Mbenja mũna. Mũlimwe. Sana. Wanikwere ririma. Ĩvinda ya tene ũmau wakwa Kanjiro. Ĩvinda ya tene ũmau wakwa Kanjiro. Andavasya ngewa na mbano ila sya tene. Andavasya ngewa na mbano ila sya tene. Ve ngewa ĩmwe wandavisye yaĩ mũyo vyũ. Ve ngewa ĩmwe wandavisye yaĩ mũyo vyũ. Nzana na Kĩlũĩ tene maĩ marafiki. Nzana na Kĩlũĩ tene maĩ marafiki. Maamũka tene kĩla mwĩthi ziara. Maamũka tene kĩla mwĩthi ziara. Kĩlũĩ ayũlũka aithi ũna matunĩ. Kĩlũĩ ayũlũka aithi ũna matunĩ. Nake Nzana aitembea o mũtaanĩ. Nake Nzana aitembea o mũtaanĩ. Maĩsa ũkomanya leo jioni. Maĩsa ũkomanya leo jioni. Nzana ekalate kwa mini Kĩlũĩ we. Nzana ekalate kwa mini Kĩlũĩ we. Nũndũ waendaa kokana na majioni. Nũndũ waendaa kokana na majioni. Asisya matheo ayona malike matumbo. Asisya matheo ayona malike matumbo. Apanga Kĩlũĩ aendaa oya matumbo. Apanga Kĩlũĩ aendaa oya matumbo. Na yũka kũmwenda imajioni. Na yũka kũmwenda imajioni. Somo jana, eye Kĩlũĩ we. Somo jana, eye Kĩlũĩ we. Ũmũnthĩ nũngua twenda matumbo. Ũmũnthĩ nũngua twenda una matunĩ. Na Nzana molũka maende maye matumbo. Na Nzana molũka maende maye matumbo. Meyayani Nzana koma sitalevyo. Meyayani Nzana koma sitalevyo. Ate omana kana wenda ingwa thawe. Ate omana kana wenda ingwa thawe. Nzana esie ũsyokea matheonĩ. Nzana esie ũsyokea matheonĩ. Ethĩa iye tũvikie kwĩ matumbo. Ethĩa iye tũvikie kwĩ matumbo. Ea Kĩlũĩ nĩ tene nĩ matumbo. Ea Kĩlũĩ nĩ tene nĩ matumbo. Kĩlũĩ amwĩa Nzana kana no jinga. Kĩlũĩ amwĩa Nzana kana no jinga. Amwĩa ai nĩ tene nĩ matumbo. Amwĩa ai nĩ tene nĩ matumbo. Kĩlũĩ amwĩa sawa ndiyo matumbo. Kĩlũĩ amwĩa sawa ndiyo matumbo. Ekisye kana Nzana ome matumbo. Ekisye kana Nzana ome matumbo. Avĩta ĩmwe kiake kĩsivũresi. Avĩta ĩmwe kia kya kĩsivũresi. Eka vete kwenzana wĩte mbwĩwe. Eka vete kwenzana wĩte mbwĩwe. Kĩkavũ akuĩte akesa na matumbo. Kĩkavũ akuĩte akesa na matumbo. Ona ndamanya kya mũtembeleni. Ona ndamanya kya mũtembeleni. Syana okie mantha vyũ avocado. Syana okie mantha vyũ avocado. Avalana tembũkanga mate mayo. Avalana tembũkanga mate mayo. Andũ make mathaũĩte matumbo. Andũ make mathaũĩte matumbo. Methĩa ainyĩwe wekala matumbo. Methĩa ainyĩwe wekala matumbo. Mwana wa mbii mũthenya mauma sua. Mwana wa mbii mũthenya mauma sua. Takeka nĩ ũtonyi mũthenya ũsu nĩ kavituko. Takeka nĩ ũtonyi mũthenya ũsu nĩ kavituko. Nitenda kitendo mbina na mwike kuna kando. Nitenda kitendo mbina na mwike kuna kando. Ile historia Kenya na dunia kwa jumla. Ile historia Kenya na dunia kwa jumla. Utuko na zile mamelete ndozi na ndozi. Utuko na zile mamelete ndozi na ndozi mamililwe. Ũtukũ na thini andũ mekĩtie tũtimbayo. Ũtukũ na thini andũ mekĩtie tũtimbayo. Kamiano wa sala nginja kamekimania nthinye. Kamiano wa sala nginja kamekimania nthinye. Athi kanisani ngati manimena na metho. Kakola kanisani andũ memena na metho. Kathi kanisani ngetikĩla ngosa masia. Kathi kanisani ngetikĩla ngosa masia. Kĩtumi na thini kwĩthĩawa kwĩ maũtata. Kĩtumi na thini kwĩthĩawa kwĩ maũtata ũtambaya. Na iw'o. Satani na mbesa kyoka kĩsene ũtukũ. Satani na mbesa kyoka kĩsene ũtukũ. Akalika syana sya Ngai kakosa ndavu. Akalika syana sya Ngai kakosa ndavu. Ũkona aũme ta tũthenge twĩ na mũkwato. Ũkona aũme ta tũthenge twĩ na mũkwato. Akamea thei, wana name makasiwale. Akamea thei, wana name makasiwale. Wĩvĩndũko ĩthĩa mũtĩ wĩsĩlĩtwe ngekinĩ. Wĩvĩndũko ĩthĩa mũtĩ wĩsĩlĩtwe ngekinĩ kyandanĩ. Ata. Nĩsĩ ũndũ ngwĩka nakwa nĩ mũndũ wa maimũ. Nĩsĩ ũndũ ngwĩka nakwa nĩ mũndũ wa maimũ. Kũkwala ngita kwakwa kyu ti kĩndũ laisi. Kũkwala ngita kwakwa kyu ti kĩndũ laisi. Nĩsomea Mbaivũ kana nĩsinda ndeto. nĩsomee Mbaivũ katene sitavanasya ndeto. Nĩkwenda mũthembi Katholeki nĩkae misa. Nĩtw'ĩke mũthembi Katholeki nĩkae misa. Ũthaithi wende ngamenya ngũkũ ya ndivai. Ũthaithi wende ngamenya ngũkũ ya ndivai ngamilaki. Nĩw'a kalũmũ kewe na ndithye nzakavoli. Nĩw'a kalũmũ kewe na ndithye nzakavoli. Nĩkũlya maimũ metĩkĩle ndw'ĩke mũvea. Nĩkũlya maimũ metĩkĩle ndw'ĩke mũvea. Nĩeke ũkitĩwa nĩ akana nĩna mũkanye. Nĩeke ũkitĩwa nĩ akana nĩna mũkanye. Nĩmose Masia matiwe na kũ kĩvindunĩ. Nĩmose Masia matiwe na kũ kĩvindunĩ. Nĩkole mĩla kĩndĩ kĩkalũvũ na ngwai. Nĩkole mĩla kĩndĩ kĩkalũvũ na ngwai masharĩtĩ. Ũkũni wa salo nĩ tofauti sana tatawe. Ũkũni wa salo nĩ tofauti sana tatawe. Ewatũma njini waina kũkwata ndumba. Ewatũma njini waina kũkwata ndumba. Ũkathima syana kana mwenyu wetewe mbesa. Ũkathima syana kana mwenyu wetewe mbesa. Syakwa nĩ maimũ twana vamwe me kĩsilani. Syakwa nĩ maimũ twana vamwe me kĩsilani. Mesaũmina kyatha mekũthonga ũngama kando. Mesaũmina kyatha matelesika ũngama kando nĩ saisye. Kyatha nĩngũweta Sanzonye. Kyatha nĩngũweta Sanzonye. Kyakwa nĩ kĩnengo wapi. Kyakwa nĩ kĩnengo wapi. Na ũtiĩwa kuma kwĩ mbatha. Ũtiĩwa kuma kwĩ mbatha. Na ũtungi mbathi kwĩ lato. Na ũtungi mbathi kwĩ lato. Kwaya ngewa syĩna kĩtumi. Kwaya ngewa syĩna kĩtumi. Andũ makatea matũvyo. Andũ makatea matũvyo. Ndikũlonza mbingalemana. Ndikũlonza mbingalemana. Mbora nĩthe nĩ malũng'ang'a. Mbora nĩthe nĩ malũng'ang'a. Matembeza tongelera. Matembeza tongelera wakwa. Matembeza tongelera. Matembeza tongelera. Abo kabo. Abo kabo. Mutinda. Mutinda. Ai. Waza mbili. Waza mbili. Kyatha. Ready? Ready? Master. Kelele mwene. Kamoni fire. Ni moto sana. Wajenza zetu. Ekita keli. Ya katatu. Tumbukiza rungu. Twenda mbele tu. Sana. Yeah. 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 yonthe. Vaya mũtongoi. Iya jana ikatele sika masita mwana batishi. Kibuba musoboe wa jane manda donga kwa samarai. Iya jana ikatele sika masita mwana batishi. Kibuba musoboe wa jane manda donga kwa samarai. Nũndũ wa bwana Sũsũ Kalũke atambĩte kũndaĩa ngita. Jĩsĩnye nĩnganyata kyambĩkinda mũkya wana kyatha kya Sũsũ. Nũndũ wa bwana Sũsũ Kalũke atambĩte kũndaĩa ngita. Keleti kune na vata na kone tangaza mwana ũkĩa. Nũndũ nĩkoka neka beautiful mbee wa tũkesa twonthe dunia. Keleti kune na vata na kone tangaza mwana ũkĩa. Nũndũ nĩkoka neka beautiful mbee wa tũkesa twonthe dunia. Natilile mesi wa mbito ngeta na ngatumba na mbali ngakone wa simwe mai murata kambia Sũsũ nĩ wakoma. Natilile mesi wa mbito ngeta na ngatumba na mbali ngakone wa simwe mai murata kambia Sũsũ nĩ wakoma. Yeah, yeah, ready? Natikiwe satani metho ngatele mangate mai ngadi na ngakuneka na kakitwi ngamwelesya kwa kanumba. Natikiwe satani metho ngatele mangate mai ngadi na ngakuneka na kakitwi ngamwelesya kwa kanumba. Namwĩie kakethe kala nĩnendete sana ungu wa syũa Sũsũ Kalũke nĩkwendetha kakitwi akaya nake. Namwĩie kakethe kala nĩnendete sana ungu wa syũa Sũsũ Kalũke nĩkwendetha kakitwi akaya nake. Nekeie liwela navikie Wote General Hospital. Kumo talenga mwana Sũsũ kweli kibo wa ndui wa dunia. Nekeie liwela navikie Wote General Hospital. Kumo talenga mwana Sũsũ kweli kibo wa ndui wa dunia. Sũsũ matukũ ana metu 2021, ndiamini nĩ kwona Sũsũ ewĩkwa mũthanga kaya njatha. Sio wa kũthũmũsya kasũsũ matukũ ana metu 2021, ndiamini nĩ kwona Sũsũ ewĩkwa mũthanga kaya njatha. Tene nĩkĩ Sũsũ Kalũke wendio tambĩte weta. Tene nĩkĩ Sũsũ Kalũke wendio tambĩte weta. Na nerĩki Sũsũ nzae ngite yakwa yekonthĩnia. Na nerĩki Sũsũ nzae ngite tolo nĩmĩtandĩke. Lakini wathyũte kwa ĩthi kwĩsya Sũsũ nĩngũthĩnĩka. Lakini wathyũte kwa ĩthi kwĩsya Sũsũ nĩngũthĩnĩka. Ĩndĩ tũnũkethesya mũvindo mwana tata kũmendie. Ĩndĩ tũnũkethesya mũvindo mwana tata na mũmbu wa kĩto. Atende. Na wĩmĩenza wa kalele sinĩtie thĩna Ũkamba. Na wĩmĩenza wa kalele sinĩtie thĩna Ũkamba. Aya, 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 asu nĩ anake ma Kaumoni Fire kana Katelesi mwene. nthĩnĩ wa kĩlungu kya Kwambata Kwambata Twambatĩte. Na ĩndĩ kabisa kabisa, mũndũ wakwa, karibu sana nthĩnĩ wa kĩlungu. Na ĩndĩ maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa, design no Yesu maumalũkĩte design ĩsu. Mũndũ wakwa, nakwĩa nĩ anake ma, yani, matongoew'e nĩ Katelesi mwene, Kaumoni Fire, ĩkundi yake, na ĩndĩ maũkwatangĩte mĩkunzu live, live. Mĩtambo ya Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, twambatĩte. Ngalĩko ĩsu ya kwaku, mũndũ wakwa, wĩw'ĩte ata? By the way, mano, I can say without any, yu kĩchũngũ nĩambĩĩa kya kĩndetĩ. Anyway, but what I can say, of course, yu ve mwana nona aĩtye vaa nthĩnĩ wa comments. Tũmbandi tũtũ tũtesĩkĩe nĩtũ twĩsie kũete thĩna kabisa kabisa. Nĩtũ twĩsie kũete thĩna nũndũ mwana ũkuma ĩla ũme asu nĩmakũnĩie ĩmwe, mwana ũnamakwatĩsya, mwana ũwese ĩthĩa yu nĩmoka kĩsevenĩ. Kĩndũ kyakwatangwa, kyakwatangwa, kyakwatangwa design mwana ũyĩthĩa onakwa mwana ũyũ natana. Onaku ĩ, if you can go with me hand in hand, if you are parallel with me, yani Ethiopia Mombasa Road na SGR takwa, kama tunakubaliana, niambie wasee wako aje. Gauge them in a range of 0 to 10. Kwa nenge ũme asu marks. Nĩ kwĩsĩla kwa 23915. Comment sya YouTube nĩ syeneneza kabisa kabisa. Comment sya Facebook nĩkomanĩte nasyo nda. Na ĩndĩ nĩ karibu sana, nye nĩtawa MC Bob, the one and the zero, super majority machine dispenser mautanu. Mũnaa kwĩ mĩnaa, katĩ wa mĩnaa, ĩũlũ wa mĩnaa, nthĩnĩ wa mĩnaa, mĩnaanĩ. Ũũ ethaa e mũnaa. Na ĩndĩ mũndũ wakwa, ayai, kuna kitu maybe, au kunajua. Yu nĩwamanya, nĩtwambatĩte, it's a Saturday edition, matukũ 25, mwai wa katano, mwaka wa 2024. Wĩw'ĩte ata? Mimi niko fiti, mimi niko sawa, mimi niko wagwan, niko proper, niko fiti kabisa. Na rĩngĩ ũũ nĩ mũnaa, kwĩ mĩnaa, katĩ wa mĩnaa, ĩũlũ wa mĩnaa, nthĩnĩ wa mĩnaa. Na rĩngĩ mũnaa nĩ mwana yonthe, kana mũndũ w'onthe wakomaa kĩtandanĩ kya ũsũe, kana ũmae ayĩana. Of course, those people were very strict. They were very strict. By the way, mwana ũũ matũvosethasya syĩndũ, mwana ũũ itatonyeka. Ta yu susu wakwa ambamũkasya tene, mwana ũũ nĩthi sukulu. Mũndũ nĩwemiwe too, kaĩ weew'a ala masamba masasya. Ala masamba maasyaa ũtukũ, ala mathĩnzawa makakitaĩwa asu mayĩsĩ kĩla maendeesye. Susu ewe yuyu ilikombe ndũkĩla nĩkũkye. Na by the way, otw'o vau, otw'o vau, aye, tafadhali ekai ĩtaa susu na ũmau town. Ilovi yu mwĩmete aki. Iwe, we yu wĩte aa susu Ilovi kĩ, mwana kote susu kote ũnokie kũu Ilovi. Na yu wethĩa Pipeline. Pipeline tyo wene makolova ala me vuvu. Susu nũnyusaa mbaki, na we ũmũetie Ilovi, ndũnamũĩa mbaki, we yu wendeesye ĩvanga ata. Susu aumaalũka we ta mũndũ. Eo vaa we ũkũnĩte o round. Na ndiĩsĩ esa ũsyoka ata nĩngĩ yu na walika bypass sya vaa uti vaa vau Pipeline. Kana Huruma, kana Umoja, we likĩla o vala ũkalika kana o South B. Susu nĩwalika o bypass-inĩ o une wa. Susu mwana ethĩa ena waũni wa mbaki. Athi ethĩa ila Samantha. Nĩwĩsĩ Samantha, Samantha nĩ ila isamũiteta display sya ngũa. Ila display sya ngũa naku nũsyĩsĩ we. Display sya ngũa naku nũsyĩsĩ ila isamũitesa ngũa kũu mbotiki. Wĩthĩa mũrembo ti yĩ yanake. Mũnaa ti yĩ fiti kwanza, mũnaa ti yĩ sawa kana kana ti kakũnĩthĩtw'e lũkũ. Kana wĩsethĩa wa cheki ũkasye nĩyo ngwenda. Yu susu na nethĩie mavangĩtwe u mwana maitongwa vuvu, yani mĩrembo ĩsu yĩkĩtwe nguo nesa. Ai, na wĩsĩ we ena waũni wa mbaki akĩtwa makũlya na yu nĩ mũkũlya ka va mwĩna mbaki. Susu mwana yu mũmũnengie kĩvalũa kĩnene, yu mũmwĩie oke Ilovi kĩ. Yu mũmwekie kĩ, yu no mũmũvangĩthye o kĩla ũkwenda. Ti tene no December nĩnonie valavuti sya lipũa ila silipũkaa Christmas. Christmas times syo wĩsĩ. Wĩw'aa pu, pu, wĩw'aa ilipũĩtwe nũndũ wa Happy New Year. Susu ĩla weewie mwana aia nye neewie ĩvinda ya Mau Mau na nye mwa alika ungu wa kĩtanda. Aemeie vau by the way mwana. Yuma tũmwĩsũkũwe tũkiambĩĩa ũlipũa liputi. Lakini we, karibu sana. Kĩĩ nĩ kĩlungu kya Twambatĩte, kwambata, kwambata. Na nye nĩtawa Mwerĩte Machine, MC Bob yĩla ĩlumaita ya Marion na John mũsũkũwe wa Mũtheu na Zavadia. Ũũ nũla wonie ndunzuke na mbesa the box mũna ũla wĩw'eka ndunianĩ wakomanie na mbĩa ĩkwĩtwe kyondo yatũtũka shopping. Mũna ũũ wakomanie na kakike nondo. Ũũ wakomanie na mbĩa ĩkwĩtwe kyondo yatũtũka shopping. Na nĩngĩ, Nakwĩa nĩ mũnaa kwĩ mĩnaa katĩ wa mĩnaa ĩũlũ wa mĩnaa na nĩngĩ. Nyie nĩ o mũnaa nũndũ nakomaa kĩtandanĩ na sũsũ. Na ndamba mũka syo ngathi sukulu tene. Tyo nendee nesa kabisa. Anyway, ngalĩko sya kwaku, wĩw'a kĩambĩte ata? Saa 5 sya ũtukũ. Ndatĩka nĩ 55 kana saa 6 syatiala ndatĩka 24, 24 minutes to midnight. Wĩw'a kĩambĩte ata ngalĩko sya kwaku? I want to know. Mĩnaa ya Katelesi kana Katelesi mwene na squad yake. Weew'a maũtwaĩte ata? Weew'a maũtwaĩte ata? By the way, avakwa nye nĩyo va. O, nĩsũngĩte nyie wĩsĩ no nĩthingithwa mbola, no nĩthingithangio mbola. Neew'a mandwaa nesa, neew'a makũnĩte syĩndũ nesa. Na rĩngĩ, woni waku ta shabiki, nĩkyo kĩndũ kya maana. I gonna be passing through YouTube comments, na bado nĩngwĩsa ndisĩla nthĩnĩ wa Facebook comments, na nthĩnĩ wa inbox comments, ila syũkaa kwĩsĩla kwa 23915. Na nĩngĩ, mambĩta Moyority Machine, nĩkĩte koti yake mũndũ ĩsitaki vĩsi, ĩla ĩlumaite ya ngwangwa, nũndũ wa one, two, three. Twende ya four, ũkamanyĩa 10 kĩla kĩ mtaa. Na nĩngĩ, kĩambĩte nesa design ĩsu, nenda kwosa simũ sya mĩtũkĩ mĩtũkĩ sana, twambe kũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu mũndũ wakwa ũndavye kĩambĩte ata. Mĩnaa ya Man City. Ah, you are not lucky. And of course, man, bana mashambiki ma Man U mwĩthaa na brrrr mwingĩ. Kwani, what have you done? Ni nini mmefanya kubwa sana tu, mkuwe yani, hatuwezi kuwa na amani? Wĩkĩla wĩlĩ ũkew'a Man U, ĩndĩ kwani, kove kĩndũ kyeethĩwa? Carrying FA Cup, eh? FA. Ah. Mazee, sasa ni nini? Si wasee wa Man U mtulie. Eh? Wasee wa Man U, by the way, mimi sitaki story zenu saa hii. But all the same, acha tuwaambieni congratulations. Kama hivyo ndo mlikuwa mnataka, si tumewaambia. Haya, hiyo story iishe. Na tũyosa simũ tũlike. Ũndũmĩa message tũlike. No ndavya vaa nthĩnĩ wa YouTube wĩw'a kĩambĩte ata. Ngalĩko sya Facebook nĩ Mũtongoi FM. Ngalĩko sya YouTube nĩ Mũtongoi TV stroke FM Official. Wĩkya comment ya yours na vaisongwa. Design no Yesu. Nũndũ nye nĩ vamba ithi ndiema kũtambũa. Ndiema ũkwĩa mũndũ wakwa karibu sana. Tĩtambane kwa pamoja. Mĩnaa nĩ ya Mbothi Break. Mĩnaa ya Twambatĩte. Matongoew'e nĩ Brian Muli. Kana ti Brian Muli, etawa Brian Muli, by the way, mwana ũsu nĩethĩa nĩsyĩtwa Mbeũtina. Na oka na kĩkosi kĩngĩ kyake sana. Njo ngwamba ũtambũa na nĩngĩ, ambĩa mĩnaa ĩsu nũndũ yĩ ndani kabisa. Mĩnaa ĩsu by the way namba ũmĩtambũa sana. Squad yake ĩla yevikĩte nayo kũu, kana masapota ma mbandi. Tiambĩa ũpandenĩ ũsu wa ngalĩko ĩno ya studio. Me vaa VIP na nĩngĩ mĩnaa amba yũtina. Tina ya kelĩ na tina ya katatũ. Twambĩa na mwana wĩtawa Franco. Na ĩndĩ Franco nĩ boss kana supporter ya mbandi ya Katelesi mwene. Na ĩndĩ ena kĩndũ wake etawa Boss Lydia. Wote asante sana. Pe mwana wĩtawa Jose Mukie kana Jose nĩ cameraman. Our official cameraman, ako pa kabisa nen. Na ĩndĩ Thyaka, manager nĩ wa band, kana Thyaka, etha manager wa band ya Katelesi mwene kana Kaumoni Fire. Cornelius Waiya, ene, na Jacinda, ũsu wĩ kĩndũ wake, by the way, Jacinda Kaleche, inya Sam, na Manoro. Hapo sawa. Kagitui Ibrahim. Mwana ũla ũkwona mwana ũyũ mũnayĩvaa yĩna, mũnayĩvaa by the way yĩna marasta. Mũnayĩvaa mwana ũyũ kwete kwĩthĩa yĩ, mũnayĩ by the way mwana ũyũ. Nesa ona shambiki vaa simbĩa mwana ũsu nũkwatĩkie. Mũnayĩ mwana ũyũ vocalist. Kagitui ĩtawa Ibrahim. Mwana ũsu mwana ũkotewe na ma feelings. Onisi. Onisi mwana ũsu kĩla wĩte nĩ ngũmũmantha nĩngana wĩsĩthya nĩ wangu na connection. Wĩsĩ matuku ano kũniwe connection ya kĩla kĩndũ. Vai kĩndũ mwana ũwĩsya ĩthacho mwana ũte connected. Na nĩngĩ ve mwana ũngĩ wĩtawa Mũtua Mũkamba. Kuma ngalĩko sya Mũlongo. Na nĩngĩ apa meopa nthĩnĩ wa Mũtongoi FM Studios. Na maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Akambĩa, nĩtambwe Katelesi sana. Na akambĩa band yũkĩte nesa, yũkĩte. Ngalĩkonĩ sya namba ya simũ nĩ 0783556411, kana 0113809775. Mimi nataka niambate na wachache, na nĩ mĩtũkĩ mĩtũkĩ sana, nye by the way ngenji yakwa nye onoka nzisya, yewe, onoka nzisya nye nĩnambata, yu nye nĩ yũlũ by the way, ngenji yakwa nĩnosie na nĩngĩ kwa katĩ kwa mashambiki measya ata ũsu, e mĩsũũnĩ na nĩngĩ nzũũ syeew'a, ũkoka. Mũtongoi. Twambatĩte. Hello, twambatĩte. Ndikwasya wĩ viti mũna. Wĩ viti mũno. Kabisa. Ũsu etawa Mawaya mwene band etawa Kangemi Boys Band. Aha. Wĩw'a amwe ma Katelesi makwete tata? Ai, nasema, me sawa. Kabisa. Me sawa kabisa. Asante sana, ngalĩko ĩsu mũndũ wakwa twambatĩte. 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 Acha ngeno priority ũkĩkwete vala twĩw'aa ngwasya katika ngathĩ. Ene. Nĩtũleelete vano Mũtongoi TV. Ehe. Kwanza ve mũrasi wakwa vaya ũkĩtongwatĩa nyũveka kama ngũnĩa kaka maimo ma Kathambi. Maimo ma Kathambi, we Katelesya andĩka kau. Neew'a mangwatĩa imũ. Ehe. Na bado makasyokelele ĩngĩ maimo ma Kathambi. Ene kabisa, kabisa. Ngalĩko ĩsu nĩ ngalĩko syĩva ĩndĩ? Kũno mamwĩtie Mũtinda akĩte kuma vandũ vetawa Mathuki Kitui West. Ngalĩko sya Mathuki Kitui West, tumewakilishwa. Asante sana mũna. Twambatĩte. Twambatĩte. Ene, kwatheesya wasya wa kameme kau kaku nĩ kana tũeleanwe. Ĩĩ. Wĩw'ĩte ata mũna? Nesa. Tatumbate nau ngalĩko syĩva? Kĩkũũ mĩw'anĩ. Ngalĩko ĩsu mũndũ wakwa kĩambĩte ata? Ũkĩambĩte kwambata, kwambata. Kabisa, bro. Hapo sawa, ngalĩko ĩsu Mũtongoi, twambatĩte. Twambatĩte. Iyo design. Ĩĩ. Twatumania nau ngalĩko syĩva? Tumwania Mũtinda ngalĩko sya Mũtini. Mwambatĩte nesa kabisa. Twambatĩte na kini mĩtambo kũu nĩtilĩkile. Ĩndĩ nĩ ya letiũ, thĩna nĩ mwaũ? Ĩ ya letiũ yatilĩka. Aui, pole sana, pole sana. We, technician, we Tola. Mwene mavĩvya, by the way, nĩnĩloeletwe mpaka America, nĩw'a ve na thĩna. Yu andũ ma America, yu matonya ĩtha, by the way, mwene mavĩvya, by the way, wĩ TX. Na director Tola, yu tafadhali, yu twambe ũsisya. Kwa mboji thĩna ũsu wĩ kyaũ, lakini nĩngĩ yu mĩnaĩ ĩsu yakwa ndĩndĩsĩ nesa yĩthaa yĩ vau ĩhakikishe kana shambiki nĩsyakwata kĩla sikwenda. Na nĩngĩ vai vandũ ve na thĩna. Mwene mavĩvya wekalaa mavĩvĩtye, na nĩngĩ machome, by the way, sĩtha shambiki. Sinew'a ve vandũ ve na wasiwasi. Pole sana ũsu e mĩsũnĩ. We. Twambatĩte. Mũtongoi kwambata, kwambata. Aya, we, twambatĩte. Ĩĩ. Yes, yes. Endeea ata? Ni sawa kabisa, wambatĩte ngalĩko syĩva we? Kalisia Kiambani. Aha. Na nendei. Yes. Kalisia Kiambani. Aha. Wenda ata? Eh? Wathi ũmwe wa. Ehe. Wathi wa ni baba. Ai wĩva? Mona no wĩyelesya. Ii. Ai ũkeyelesya ũtesa. Ũndũ mũndũ wĩyeleasya imantha ũkĩveti akasya nĩwĩsĩ nyie nonio nĩkũie, nĩnamĩisye ũkĩng'ee myaka mĩthelu ĩ. Na yu nĩono ĩvinda yĩendie. No wĩyelesya ũguo nesa. Anyway, ngalĩkonĩ sya YouTube, by the way, lazima ndipitie hapo nũndũ wa masaa, nũndũ mĩnaĩ ĩsu nĩyĩthĩtwe nĩkũsyoka vaa in a few. Of course, naĩlĩtwe mũtambo. Ave mũnango na va ngalĩkonĩ sya YouTube kwĩtwa Timothy Kinuthia. Ngalĩko sya Juja akasya ako tuned. Kambĩa Tani TV Energy ya vocalist yi Climax. Akambĩa makofi kwake. Emmanuel Nzioki, kĩambeu kĩambĩte, kineu kinĩte. Asante sana, Emmanuel Ngonzi. Chadha kama story. Ni noma sana. Hapo sawa. Damstika GK Maluki akambia huyo vocalist kama anajiamini atoe miwani. Alivaa juu alikuwa anajua atakuwa kufanya. Atakuja kufanya hivyo on stage. We, acheni kuonea vocalist wangu bana. Huyo vocalist bana, muone ako na feeling ingine kali sana. Martin Mudhui Tito akambia, "I'm leaving this comment here so after a month or a year, when someone likes it, reminds me of this beautiful song." Wow, I like it. Ni venye sijajua ni ngoma gani. John Kioko, ngalĩko sya Makutano Mwala, kune na kuya ngalĩko sya naku wendete una kuya mĩsyĩnĩ, kuya nĩsyaitwe naku kũndũ. Wendete una ngalĩko sya Yathui Kalaasa Kĩbaũnĩ Kalawa naku. Akambia, "Wasafi Kioski tuko pamoja." Augustus Mutuku, karasta ka Kathukini. Akambia, "Nĩnakona bro, na ndĩsĩ nĩ bro wĩva na kena kana no inye." Emmanuel Nzioki, GK Maluki, ati chao, asante sana Joran Mwangangi, kĩambĩte nesa kabisa. Akambia, "Sawa mũna show ĩsu kana kĩnzi kyumĩte fire." Emmanuel Nzioki, John Wambua, ambassador kwambata, ambassador wa kwambata, kwambata Greece, ũkavaa twine kĩnzi. Asante sana. Dennis Mulonzia, kambia rhythm aumĩte ngala. We, I like it. Dennis Mulonzia akambia sweet Toyson nĩo va Alliance Hospital Garissa. Ngalĩko sya Garissa matũkwatĩte nesa kabisa kabisa. Emmanuel Nzioki. Yewe, nashindwa jamaa amevaa miwani akiogopa nini na ako studio. Otherwise, majamaa wako sawa kabisa. Kiampite nesa kabisa kabisa. Timothy Kinuthia, Mrasta ako sawa kabisa. Na ningĩ mũnaye yĩkĩte majoine, by the way, nenda wĩw'o live. Mĩnaa nĩkũsanĩw'a ndi feeling ii syaku kwani umisye pa. Pala uendie ndũtũtavye pa, twathĩĩe by the way. Usituambie tu hivi hivi, tutavye ukweli. Brian Mark akambia, "Paa show yumĩte ngala." Ene, Damstika GK Maluki, kwani mwenye rhythm amelipwa ngapi? Juu ako serious sana. Mwana ũla ũkũnĩte rhythm, by the way. Kwa tũtavye mũsala, kwani kongenji chau, ko kũkitaniwa. But all the same, asante sana, kazi yako tunaambiwa ni fiti kabisa. Damstika GK Maluki, wangapi tunataka tuchezewe? Ninye ngwania mo, ninye ngwania. We Katelesi na timu yaku twĩwa tũkũnewe wathi wĩtawa ninye ngwania mo, wathi ũsu by the way nĩtũwenda. Shambiki nĩsietya. Tinye nĩnetya. But all the same, sisi tuko hapo. Tuhakikishe kama kila mtu mazee ako sawa. ABC Studios, huyo rhythmist anaitwaje? Rhythma wa mbandi ya Katelesi kana Kaumone Fire. Rhythma wĩna market. Demand yaku yũlũ sana. Na ningĩ nĩ ukweli kwĩanana na mashambiki ũndũ maona nye nĩ vaa studio nye ndinona. Thongoni Kambu Boys Band, Jamaica Pius akambia vocalist. Nũkwatĩkie. Vocalist nĩ ũla mũnaa wĩna miwani. Na ningĩ mũnaa ũsu, by the way, we nũkwatĩkie, na ningĩ tũina ũndũ nake akwatĩke na ikũna syĩndũ nesa. Samu Mudizo, kitu iko sawa kabisa. Kwanza hiyo ya makato ni mwaki. By the way, nĩnaĩwa mwakũna wathi wa makato. Shambiki, by the way, no mwete the latest comments na mboisya mwenda request sya mũthemba mwaũ. Nĩ kana wĩse ethĩa nĩtwalika mĩnane ona yambĩĩa ũsyokethya studio, kana nthĩnĩ wa live band wĩse ethĩa nĩmatũkwambĩĩa tũkwatangĩa live wire syĩndũ ikũndũ nesa kabisa kabisa. Na nĩngĩ kĩambĩte wĩse ethĩa twĩw'ĩte nesa kabisa. Yu twĩkwatĩa nĩ wingĩ. Ĩla ũkwona masyokethya yu twĩkũna mpaka kĩnze mpaka saa 6 na 40. Saa 6 na 40 iwe tũsyokethya vaa tũmine, na ĩndĩ mũndũ wakwa tũikũna live wathi ile itatũ pasongetwe design isu. Senior Mwendwa, kĩnze, aume asu me sawa, twĩ vamwe o vaa ngalĩko sya kampu. Na ĩndĩ maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Netelete my director, kana my cameraman Jose. Utakuwa unani update, tutakuwa tunarudi lini. Nye nĩ vanye, by the way, nye ndinzika. Emmanuel Nzioki. All right, asante sana akasya. Umoja Nairobi tuko chonjo kabisa. Ene, maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Na nĩngĩ mĩnaa ya, kana mĩnaa ya Kaumone Fire. Nĩtwetelete mũnaa, ũla mũnaa wĩna feelings, ũla mũnaa wĩna rasta, ũla mũnaa vocalist, ako wapi? Vocalist ĩndĩ ko wavĩndũka? Ama ni nini? Kalĩla, nĩwe tĩkwenda, yu nĩwe tũkwenda kwa na kĩnze ndũ kĩvangĩthĩtwe microphone ĩsu ya vocalist nĩona yĩ nthei. Lakini nĩngĩ, ngalĩko ĩyo ĩngĩ nĩkwate maendee na kũvangĩthya, kũvangĩthya. Ngalĩko ĩsu wĩw'e kĩambĩrara. Thank you so much, ala maendee na kũmbĩa maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Mĩnaa yakwa ĩ ngalĩko sya Pipeline, mũnaa wĩtawa Kiswahili. Kana Patrick Kiswahili mwene kundi ya Ĩkalasa Finest. Mũnaa yu yakwa ĩ ngalĩko sya Ĩkalasa home Kĩbaũnĩ. Akambĩa ngalĩko sya Pipeline, kĩambĩte nesa kabisa kabisa. Mũnaa wĩtawa Steven Mukua. Nake va ngalĩko sya studio. Ambĩie syĩndũ syĩkũnwa nesa mpaka baadaye. Na nĩngĩ onaku kekanue. Unakubaliana tu na mzee akikwambia hivyo. Ukiona mzee tu mazee ako hapa na amesema mambo itafanywa mpaka baadaye, unakubali. We unakataa kwa nini? Akambĩa nĩ mũtambũie mũnaa wĩtawa Kadere Peter Asodo, kana Peter Osodo. Na akambĩa mama na daddy, ũla inyia wake etawa Beth Mukua, na ĩthe wake etawa Mukua Malungu. Na akambĩa ndikole nĩ mũnaa wĩtawa, kana kĩndũ wake etawa Felista, na kijana yake ama junior wake etawa Charles, kana Charles Maũndũ. Me ngalĩko sya Juja, kũya ngalĩko sya Thika. We mũnaa MC Siokas Denos. Mambo vipi? Mambo inakuwaje? Maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Akambĩa ngalĩko sya kũndũ kwĩtawa Rongai. Maũndũ mokĩte nesa. Kevo wa Katanzala alikile tene. Na ĩndĩ maũndũ mokĩte nesa. Pato Kiswahili ngwene mũno. Mũnaa wĩtawa Titus Muli ngalĩko sya Pipeline. Mũnaa wĩtawa Steven Dekatos. Na mĩnaa yonthe, my former classmates sya 20, Kalasa Secondary School. Myaka ĩsu ya navu before. Ala me ngalĩko sya Mũlolongo akina Felix, Dennis, na akina Martin Mũteni ngalĩko sya Nunguni. Maũndũ mokĩte nesa kabisa kabisa. Na nĩngĩ nĩona mĩnaa yevanga, mĩnaa ya Katelesi. Nĩyevanga Katelesi mwene. Kaumoni Fire, it's now your time, man. I just want to see you concentrate. Nenda kũmwona nesa yu mwĩvangĩte, na nĩngĩ ndimwathũkia. In account, Katelesi, Kaumoni Fire, in account of, we are back by the way. We are backing. Tunarudi. Hivyo ndo tunarudi. Na ni nyinyi nangoja. Na nĩngĩ ngalĩkonĩ sya Moshampic. Ngalĩko ĩsu wakiambĩte nesa, karibu sana. Sevela nthĩnĩ wa YouTube, Mũtongoi TV FM, usubscribe na ishare. Mũndũ wakwa sevela nthĩnĩ wa Facebook, Mũtongoi FM, Mũtongoi TV, na ĩndĩ mũndũ wakwa yĩthĩa nĩwatũfollow, nĩ kana wĩsĩthĩe takwata ũatĩĩi mũseo nthĩnĩ wa mĩtandao. Our internet kana online handles, mũndũ wakwa kala ũtũatĩĩte, na ĩndĩ mĩnaa ya Katelesi mwene, Kaumoni Fire Band, mũtongoew'e nĩ Brian Muli, in account of three, two, one, twende kazi. She. She. She, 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 she. Ayiya. Mwanasiasa ndemũlye kavia mĩraa na ndichoma. Mashabiki wanaka masichesa nona yu nĩ ya lĩu. Ndemũlye kavia mĩraa na ndichoma. Mashabiki wanaka masichesa nona yu nĩ ya lĩu. Kĩtui kya ndekalaa tene mĩtĩ ya mũrevu navũ. Kũvangĩthye maiki italĩkĩte kĩkamĩkwĩ kĩvindu. Kya ndekalaa tene mĩtĩ ya mũrevu navũ. Kũvangĩthye maiki italĩkĩte kĩkamĩkwĩ kĩvindu. Katelesi nalika siteji nĩsongethya ndwa. Katelesi nalika siteji nĩsongethya ndwa. Kana mbomi tandĩka nĩmetĩa nzovi ya kĩve. Kana mbomi tandĩka nĩmetĩa nzovi ya kĩve. Kakũlya aũmau metĩkĩle solo nĩmyandĩke. Kakũlya maimũ metĩkĩle solo nĩmyandĩke. Ĩsaya wĩa nĩ ndrama ntate kũthi. Ĩsaya wĩa nĩ ndrama kamwana tĩkũthi. Mashabiki yu mekuombosya mwĩe kama nĩ chaimbai. Mwene mwalĩ nũyũ njukwani na solo mĩvĩnda na iswe. Yu mekuombosya mwĩe kama nĩ chaimbai. Mwene mwalĩ nũyũ njukwani na solo mĩvĩnda na iswe. Katelesi tata kamasi cha majukwa, umangala mami kutandika solo, mashabiki makakatika kwenda nzi. Tata kamasi cha majukwa, umangala mami kutandika solo, mashabiki makakwatika kwenda nzi. Emekwĩthya kitaa mbele twika mũlĩla ta nzũkĩ. Emekwĩthya kitaa mbele twika mũlĩla ta nzũkĩ. Akatũlĩla nayo ta Michael Jackson ng'ambo. Akatũlĩla nayo ta Michael Jackson ng'ambo. Mĩrembo ĩkekya vyũ ĩkwatĩwe nĩ mayoyo. Mĩrembo ĩkekya vyũ ĩkwatĩwe nĩ mayoyo. Ndanzi ya Katelesi Ũkamba nĩ mwani yaemie. Ndanzi ya Katelesi vaa Kenya ndingwa kombe. Na natete. Ũla injinia wa myako Kenya nzima. Mũyamba kĩmbĩmwa ũmanyĩka nĩ mũthokany'a ti mwenyu. Kĩnzeto kyeko nĩ mĩondoko mashabiki thokye kyatha. Nĩmwa ũmanyĩka nĩ mũthokany'a ti mwenyu. Kĩnzeto kyeko nĩ mĩondoko mashabiki thokye kyatha. Atũlwa na tũlani twĩkũthi Katelesi nĩ kakũngũ. Imũ yakwa yekakũa mũave sũngwa mũvaka kũkathe. Atũlani twĩkũthi Katelesi nĩ kakũngũ. Imũ yakwa yekakũa mũave sũngwa mũvaka rũsyo. Mũchiti makana twatũmĩre mbotwa wana kyatha. Mũchiti makana twatũmĩre mbotwa wana kyatha. Mũkwatĩe makai makithĩte nzanzĩkiaw'o. Mũkwatĩe makai makithĩte nzanzĩkiaw'o. Ia syĩ saa 6 na kĩndũ mũkatũlya iloli. Ia syĩ saa 6 na kĩndũ mũkatũlya iloli. Wathi witũ ndũvola mashabiki mwĩsĩ nesa. Wathi witũ ndũvola atangasi retioni na syau. Akyangasi mweka ikũvika mashabiki na mũkatelesi. Ũmũnthĩ nĩ mũnthĩ tũenjoy mĩkatĩko ya wanakyatha. Mweka ikũvika mashabiki na mũkatelesi. Ũmũnthĩ nĩ mũnthĩ tũenjoy mĩkatĩko ya wanakyatha. Atũlwa nĩ mana mĩlio kĩneke na ngone mũre. Na tiwe nĩ tata ngekisoni na wachosa na ikala nthĩ. Mwe mana mĩlio kĩneke na ngone mũre. Na tiwe nĩ tata ngekisoni na wachosa na ikala nthĩ. Mashabiki karibu nĩ mwĩwĩe mwalĩ mũkelemu. Mashabiki karibu nĩ mwĩwĩe mwalĩ mũkelemu. Ndũana kama sitana nĩ ndenya kwa kuona kĩse. Ndũana kama sitana nĩ ndenya kwa kuona kĩse. Kuchanganya mbalya ĩkĩlume na mbembe na mũsolo. Kuchanganya mbalya na mboka na maimũ kathambi. Nĩ shangwe na furaha mashabiki wetu bye bye. Nĩ shangwe na furaha mashabiki wetu bye bye. sya Kitui, Nzambani District. Mwelesya wa Mbona Wĩnyũ. Mpenzi wangu Damaris, nakupenda. Sweety wangu mpenzi Damaris, nakupenda. Tulia na uache kuwa na mawazo mengi. Tulia na uache kuwa na mawazo mengi. Brian Jackson Katelesi, I love you. Brian Jackson Katelesi, I love you. Tumetoka mbali sana kwa milima mabonde. Tumetoka mbali sana kwa milima mabonde. Tangu tupendane baby ni miaka 6. Tangu tupendane baby ni miaka 6. Ukiwa darasa la 8 Nairobi. Ukiwa darasa la 8 Nairobi. Sura yako ikanivutia na nikakueleza. Sura yako ikanivutia na nikakueleza. Na ukanipenda na hujawahi nizingua. Na ukanipenda na hujawahi nizingua. Nalo asali nalo nifanya niwe na furaha. Nalo asali nalo nifanya niwe na furaha. Ni vile tukapendana kabila Wakamba. Ni vile tukapendana kabila Wakamba. Mapenzi yako tamu yamenifanya wazimu. Mapenzi yako tamu yamenifanya wazimu. Hakika wewe ndiwe chaguo langu milele. Hakika wewe ndiwe chaguo langu milele. Hata kama mpenzi wangu Damaris ufanye hima. Hata kama mpenzi wangu Damaris ufanye hima. Umalize chuo tukatembee Ukambani. Umalize chuo tukatembee Ukambani. Nionyeshe nchi imetunukiwa baraka. Nionyeshe nchi imetunukiwa baraka. Matunda ya kila aina Makueni nyumbani. Matunda ya kila aina, maembe na machungwa. kĩndũ kwenu. Tukitaka kwetu twende mpaka Makĩndũ kwenu. Tukale ungali na mabaro wako mpenzi. Tukale ungali na mabaro wako mpenzi. Na uwajulishe kwamba si tumeshapendana. Na uwajulishe kwamba si tumeshapendana. Na watubariki tuishi milele, amina. Na watubariki tuishi milele, amina. Katelesi Sathani na appointment ya mwei wa 8. Katelesi Sathani na appointment ya mwei wa 8. Kĩkalo kĩnene vyũ matukũ 5 mwei wa 8. Kĩkalo kĩnene vyũ matukũ 5 ma athũsi. Ĩndĩtwe nĩ my friend Stephen Mbosi mũna. Ĩndĩtwe nĩ my friend Stephen Mbosi mũna. Ĩndĩtĩa syonthe na kwĩthĩa jamu nĩ lazima nĩwakilishe. Ĩndĩtĩa syonthe na kwĩthĩa jamu nĩ lazima nĩwakilishe. Mbosi Steve nĩ mũndũ wakwa tumĩte mbalĩ Katelesi. Mbosi Steve nĩ mũndũ wakwa tumĩte mbalĩ Katelesi. Shida masaibu mambali yakwa no meleawa mathyaka. Shida masaibu mambali yakwa no meleawa mathyaka. Tena wende vata na atongoi makuya njai. Tena wende vata na atongoi makuya njai. Oiya maitha sivantha vengi wewa maleanile. Oiya maitha sivantha vengi wewa maleanile. Kĩla kĩng'ang'i kya Mũũya Mavianĩ Village, Kethekela, Ngwongwa ya Mbani, Mũthoka. Vena miradi ya njatakali sya mboyo ũyũ ũsisye. Vena miradi ya njatakali sya mboyo ũyũ ũsisye. Tabia mbathi yatalile kuma twongita na itembe. Tabia mbathi yatalile kuma twongita na itembe. Twĩke mũvango tĩthita nĩnĩ kĩla kya kũtĩvwa. Twĩke mũvango tĩthita nĩnĩ kĩla kya kũtĩvwa. Kyathĩ kĩnene kyonthe ya madamu wa kũvelisa mweni. Kyathĩ kĩnene kyonthe ya madamu wa kũvelisa mweni. Mũũya Mavianĩ Village. CID Nairobi. Bosi ya Mbani. Bosi Steve nĩ ndiaka mboya Ngai mũmbi ũtethye. Bosi Steve nĩ ndiaka mboya Ngai mũmbi ũtethye. Wĩna kĩndũ wa kũvelisita mweni na kana kyasi maũndũ. Wĩna mwĩndũ wa kũvelisita mweni na kana kyasi maũndũ. Mũkalae nesa na mumo wa Ngai bosi mũna. Mũkalae nesa na mumo wa Ngai bosi mũna. Na mũkyo ndũkola nũtetea kĩla kyathĩ kyaku masongethwe. Na mwĩsyo ndũkola nũtetea kĩla kyathĩ kyaku masongethwe. Kĩkalo kitũ nĩ mwana kĩla mbasi yakwa ndavisye. Kĩkalo kitũ nĩ mwana kĩla mbasi yakwa ndavisye. Twĩke mũvango tũvange ũndũ tũkĩthya mbathi twĩwe. Twĩke mũvango tũvange ũndũ tũkĩthya mbathi twĩwe. Yeah. Kĩkalo kitũ kĩ mwana kĩla mbasi yakwa ndavisye. Kĩkalo kitũ kĩ mwana kĩla mbasi yakwa ndavisye. Twĩke mũvango tũvange ũndũ tũkĩthya mbathi twĩwe. Twĩke mũvango tũvange ũndũ tũkĩthya mbathi twĩwe. Jada, Beni, Yebuwa, Kamasha, Kadala Simwene, Komoni Fire, Bandi moto sana, Wateta Zizu, Ekida Keli, Yakadu, Tumbukiza Yubu, Tena Vendeto, Siamado, Chie, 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 chie. Ve ngalĩko sya Ruben Nairobi, eh? Ve kwa kana Mbithe Maize. Timu ya Nairobi. Ĩla amu kwa kana Mbithe Maize. Kana Mbithe Maize. Ĩla maize ya power. Ĩla za Lolai. Tuna Italy. Aya Gateway. Awamana Justin Abithe. Kũya Ruben Nairobi. Ĩla maize ya power. Hebu chonje siku. Wala wĩkalaa Nairobi. Nairobi. Wapi kule Richard Mwema? Last night. Wewe banja kicheni yote na masabu. Ende kamona. Wema naye. Tumete mbali. Richard, Richard Mwema. Ĩndĩ na ngoma mwĩthukĩĩsye mashabiki ma Mũdavadi, kĩla twĩ na thĩna wa thĩnĩ wa Katelesi. Ĩndĩ na ngoma mwĩthukĩĩsye mashabiki ma Mũdavadi, kĩla twĩ na thĩna wa thĩnĩ wa Katelesi. Kĩtumi nĩ kĩla naina wathi andambani matinondike, mayaita nĩnina mbathi tena nĩtela. Kĩtumi nĩ kĩla naina wathi andambani matinondike, mayaita nĩnina mbathi tena nĩtela. Mayambĩo nzama sya mĩtane ya maida. Mayambĩo nzama sya mĩtane ya maida. Mayanange syĩtwa yakwa mwana Patricia. Mayanange syĩtwa yakwa mwana Patricia. Matesĩ kana kũmantha ĩsyĩtwa kwĩthĩwa. Matesĩ kana nĩyuma nĩ mũndũ vathei. Kũmaanisha ketha nĩ kuma kyava nĩvũa. Kũmaanisha mashabiki mambembea au. Wapi kule Pisi, Petelo mwene. Ona kũtwĩka ngũkũ ĩkũngwa, ai na ũkũnge wa kĩthoi. Kĩthoi kya nthĩ kyaĩ wendo wa kĩakĩlĩ. Ona kũtwĩka ngũkũ ĩkũngwa, ai na ũkũnge wa kĩthoi. Ata nyie nĩthĩwa nĩ kĩnyume na ĩni. Lakini menenga nafasi ya kwete ĩsyĩtwa ya Wachatha. Nĩ mwenye nainie wathi na mĩsya nguma. Lakini menenga nafasi ya kwete ĩsyĩtwa ya Wachatha. Na nawe nĩsĩ Kenya nzima Katelesi. Nĩkyatha nĩsĩ wendemwa mwĩ lazima thei. Nĩkyatha nĩsĩ wendemwa mwĩ lazima thei. Kĩla vandũ duniani mamekiowa. Kĩla vandũ nguo sya mesi nĩ mbaĩ. Na wenda kũmantha kĩla nĩ wati lau. Na wenda kwĩ intaneti kompyuta makai. Mũsisye kwa Facebook mũtile menduka. Mũsisye kwa Facebook mũtile menduka. Nĩwĩthĩwa kyakwa nĩkĩnengo ũtiĩwa silingi sya nthakame, nakawa nĩ kĩndũ permanent mambura. Nĩwĩthĩwa kyakwa nĩkĩnengo ti mĩtu shamba kana machi, ona ngatachomelete kĩkũna kya vina. Kavĩndũ kathũku ndienda kisesi kanwa. Kavĩndũ kathũku ndienda kisesi kanwa. Nĩkwete kũmbini mĩmbana mwene ĩvia. Nĩkwete kũmbini mĩmbana mwene ĩvia. Kumaanisha nakwa nĩse kĩtume na ndomoni. Kumaanisha nĩ mwĩka ũtari kuomana. Ĩla kyala mwĩka kĩtini ndosi ya vina. Kĩ kyala kĩna kũsĩla ĩtumo. Ada! Ĩla kwina wathi wakwa kyathanĩ nawa. Na mwisho ngotuma ngethi kwenyu mashabiki makwa mũkeleke. Ila mwaũka kĩlumĩnĩ kya Katelesi. Nĩmwone mesa nzũka mũkenga ũkweli wa maũndũ mwĩtĩkĩle. Ĩla mũle ĩndĩ mwisho mũkesa ũtavya. Nĩmwone mwana nĩkalela makethĩa ĩndĩ maũka. Makethĩwa mele na ala mekwina wa leo. Atesa ũsuka wathi kũsinga ndeto. Kũnewa matele mele wathi kũmani. Atumia kĩla nĩ wende mashabiki. Atumia ndeto sya romantic ya ndani. Lakini nye meto ndogo ya kana kĩtau. Kĩtau na kĩtambo kĩta kũshikwa. Na kũthana na kũthakwa na kũshikwa. Kawĩtandĩka masyĩtwa ma kya Katelesi. Katuma, Mũtũlĩlu Katĩta, Tawala Kamaka, ĩĩ nĩ Mũkamba kwa ndiko mavatongoni. Asanga mayasya nĩ mũtamu, ngoni wake na nĩ mũtamu, matindĩla ya ndana sya wanĩke matita. Ayĩvana mandela sana, ndasalu matino numa, kũlũtwele tesingita kũkwata kiti. Ayĩvanya na sotu kabali, ayaza wa ila mlingo wako, no matilio matumia makatelesi. Ndakwona aingĩ makwatisye kũthĩna ta Gideon Baroti, matindaa vu makelũka moko mathei. Nĩtakwona aingĩ makwatisye kũthĩna ta Gideon Baroti, maende mekiwe maini nĩ katelesi. Ati nũndũ nĩ na mbesa syakwa na mĩlaa yakwa na mũtyo, ĩla mena thĩna kwa kũkwĩtha sherehe. Ati nũndũ nĩ na mbesa syakwa na mĩlaa yakwa na mũtyo, lakini ngĩtara nĩ thĩna ngalĩakina. Ayinalo mwakitya masoe, awithani mwakitya msoe, kũsakanya ngina kwĩsĩla kwĩ katelesi. Ayinalo mwana mwĩsĩ lakini mwĩthawa maisha ti, baba kwa mũkũka, wĩlĩ nĩ mangai. Ĩnũndũ nĩthawa nĩsĩ mwĩ, ĩkawa, tekete yangi, ũndĩka ũta mĩtĩsi na njĩvĩta weũ. Nĩkana na mwĩla ta kwa ya kwa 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 siya mosa. Nyũmba ino zote ya itela mĩtego. Nĩkana Satani ya ng'oke labu kwa kwa ekwatwa nĩ magengi. Nĩ mosa nĩ wiki ya vandu ta Biblia. Nũndũ nĩ ngwata sya Mũlungu, mũtisa nĩ ngwata sya Masia. Maisa kwa sya Masia wa inenge hukumu. Ayu nĩ ngwata sya Masia. Kutenda Wapi kule Munati wa Katelesi? Injinia wa miako. Wapo, wapo, wapo Maswili. Na Munati wa Katelesi. Moyo nene. Ulinda usalama ngalĩko sya Mogadishu, Somalia. Sana boss. Wapi kule Chris, Chris Muli. Mepau. Unakuma ngalĩko sya Pipeline. Nairobi, Kenya. Ulona syana na kwembua. Wapi kule Mutua Mkamba. Mwene miako yonthe Kenya. Mutua Mkamba. Mwene miako yonthe. Joseph Mukie. Ũla Mũlati wa Katelesi. Boss kĩla. O mama na. Moi Mpole. Moi Mpole. Ah, sidi ni rata. Sidi ni rata. Kilumita kamone ita kwaise. Kilumita kamone ita kwaise. Ah, sidi ni rata. Kwaise. Sidi ni rata. Kane kilumita kamone ita kwaise. Mama, kilumita kamone ita kwaise. Mama, mama, mama. Nakie kwanu tuko ngasema mona. Nakie kwanu tuko ngasema mona. Siti, ukwete kwata na kamone sikweta nika. Siti, ukwete kwata na kamone sikweta nika. Sikia Katelesi. Yeya, yeya, yeya. Ũla nĩ Kũwambani. Yeya, yeya, yeya. Yes, sir. Maukule Kasiko. Kasiko. Rama. Kausani mbaya. Ũla nĩ Rama Sari. Ayonge Kenya. Ayonge Kenya. Aiva, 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 aiva. Amama na Boni. Boni. Ũla. Kitesera. Kitese Stars. Shoni ya kama sotu. Come on, fire. Yes, I am. Iya. Na Maris Mukilia. Na Maris Mukilia. Na yu matuku wa ejo na Maris Katelesi. Na Maris Katelesi. Sio chada. Kuma Katelesi Makelo. Nĩwatwĩkie wa mwene. Kala, wĩ Bible Nairobi. Family ya Katelesi. Sen. Wavikure Chris na Johnny. Wĩ Port Mombasa. Uma kwa nya. Mwatambua. Wapi kule Mbavu? Ririma. Ririma. Kuma kuya. Omoni. Wapi kule Drama? Wapi kule Chris? Kazi kwisha, kazi kwisha, kazi kwisha, kazi kwisha, kazi kwisha. Tuma, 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 miss. Atuwae toka kubanga. Abo. Orasa. Ola mrefu. Arejima. Omoni fire. Katelesi, sisahau kofia yangu ya pesa mingi. Sasa sisahau godfather yangu ya mwaka. Ilienda na sugar mami mmoja kule Mombasa. Ilienda na sugar mami mmoja kule Utoke. Mama wa kale nyanya cha Mungu. Mama wa kale nyanya cha Mungu. Akinipa musu mimi naona haya. Akinipa musu mimi naona haya. Ayo. Dunia imepinduka siku hizi nawaeleza. Dunia imepinduka siku hizi nawaeleza. Sugar mami hawataki sugar daddy wa rika yao. Sugar mami hawataki sugar daddy wa rika yao. Wanataka vijana, wanachagua manyanga. Wanataka vijana, wanachagua manyanga. Ajabu imetokea duniani. Ajabu imetokea duniani. Ayeyeye. Jeni tulipatana kwa dansi yetu kwa Mombasa. Njiani tulipatana kwa dansi yetu Kamba Mululu. Akanionyesha bana dunia nzima nibabaike. Akanionyesha bana dunia nzima nibabaike. Akachukua kofia nifuate. Akachukua kofia nifuate. Na mimi sikumfuata nikasale. Na mimi sikumfuata nikasale. Wacha kofia. Ukitembea mitaa ya Mombasa uwe macho. Ukitembea mitaa ya Mombasa ewe kijana, shuka mami wengi huko wa mapenzi ni hatari. Shuka mami wengi huko wa mapenzi, mambo yes. Chunga ewe kijana utachota. Chunga ewe kijana utachota. Shuka mami Mombasa ni danger. Shuka mami Mombasa ni danger. Seven Lianga Mukua. Lianga Mukua. Hapo ngapo. Bosi ya Kamasa. Steven Lianga Mukua. Bosi ya Kamasa. Bosi ya Kamasa. Bosi kina. Wabukule Kasanga Musili. Red Cross Kenya. Amamana Baba Larry. Kitomba. Na brother. Na brother waku. Juni, Juni mwene. Amamana Mutini Mwondo, Franklins. Yes. One, one. In three, two, one. Kamata. Asante sana, asante sana, asante sana, asante sana. We, asu nĩ anake ma Kaumoni Fire, matongoew'e nĩ Katelesi mwene, kana Mane Brayo. Muli, na ĩndĩ kĩambĩte nesa design ĩsu, ĩsu mĩtambo ya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM. We, onaku keka nũndũ leo kwambata. Hiyo design mazee, baba kũnwa kwambata, kwambata. Studio ĩĩ yakũnwa kwambata, kwambata. Lakini hao wasee wako na ile feeling kila mtu anaweza taka. Hao wasee wako na ile feelings kila mtu anaweza penda. Na ningĩ kwa ũthuthyo kwa mbandi syonthe upcoming, tunasema shukrani sana. Upcoming bands, angalia wasee venye wako na psych. Kabla mtu akutambue, before mũndũ ese kwasya niwe mũna, by the way, amba kwĩtambua. Kyo kĩtawa ũsanii. Sawa sawa. Before andũ mese kwasya mwana ũsu auma Ngala, amba uma Ngala, asya niwe mwene Ngala. Na ningĩ design no Yesu, twendete saa 7 sya ũtukũ, na ningĩ twendee na kwambata kwambata. Nĩ show ya kwambata kwambata. Twĩna Katelesi mwene. Syoka, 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 syoka. Mwene bandi, syoka tafadhali. Rudi pale kwako kama inawezekana. Usiende mahali. Masaa nĩmasonga na ĩvinda nĩyĩendete. Kama kawaida, twenda kwĩka kĩndũ kĩtawa introduction na ĩndĩ tũnavika vu twasye shukrani sana kwa mbandi ya Kaumoni Fire. Of course, it's fire. Ilikuwa imewaka hapa ndani ya studio sya Mũtongoi TV na Mũtongoi FM. Pande nĩ wa Mũtongoi FM studios, twĩna kwambata kwambata live. We, wĩ ngalĩko ĩsu ndikwasya watana. Ĩthe watana mũndũ wakwa tina, nye nĩtawa MC Bob, kana Moyority Machine. Moyority is a Kamba slang meaning happiness. And you can see me, I'm happy. Am I not happy? I'm happy. Twenda kwĩka kĩndũ kĩtawa introduction, na twambĩĩa kwa mwene mbandi. On my far left, mwene mbandi. Wĩthĩa ũyĩtambua, na itambua mĩnaa yaku. Kana hapa niko na microphone, mwenye ako karibu na mimi anaweza tumia hii microphone. Twĩ ngalĩkonĩ ya, by the way, wĩ ata mũna? Nĩ sawa vyũ, nĩ sawa vyũ. Ko kwatekaa kĩnze kyangi ũthela we? Nĩthanĩlyu, maimũ makwa mokaa mbola. Ũsĩ wanzanĩsya, by the way. Are you funny or you are joking or you are serious? Nũkaa mbola, nũkaa mbola, maimũ makwa mokaa mbola. Mbola ata kũte wĩ speed man. No kawaida, no kawaida ya muziki. Anyway, the feeling ilikuwaje? Feeling ilikuwa poa. Kabisa. Nimeona babu yangu leo, nimemuona na macho. Yenye siwezi waambia. Lakini Mbuvi amewasili hapa. Yes, he is my ancestor. But today I have seen a very wonderful thing. Umeona kitu ikakushangaza? Nimemuona stage saa ile. Yeah, kuna vitu zimenishika nikamuona stage na sikuwa najipata yani. Shukrani sana bro. Ndikwasya nĩwew'a nesa mũno vyũ wambatĩte. Kabisa, kabisa, nĩ mũtongoi sana na ndisi ndona kwasya ata ona, I can't imagine my eyes. Anyway, I can't imagine, I can't imagine. Kĩla kya maana, Yes. Ambao tũtavye nĩw'o, bandi yaku ũmĩtambũe o ĩngĩ, lakini ĩtonie nũũtelesa Katelesi. Of course, it was fire, Kaumoni. Kuma na kuma kũweni. Congrats, bro. I appreciate. Ĩtambũe masyĩtwa maku, nĩtambũa squad ya Katelesi. Yeah, kwa masyĩtwa nĩtawa Brian Muli Mbwĩka, na masyĩtwa ma wathi nĩtawa Chatha Mbili, Kĩmbuva, Kamasta, Katelesi mwene, masyĩtwa asu monthe makwa. Alafu paa nditambũa makaya makwa. Yes. Twĩambĩĩa na kasee kaa kakwete rhythm ketawa Ngabu Mrefu. Kama unaweza karibia microphone, unaweza jitambulisha. Yes, yes. Na wĩtangaze ta mũndũ. Yes, yes, twambĩe na mwana. Microphone ĩkava. Yes. Masyĩtwa nĩtawa Gabriel Mwoki, kana Ngabu Moras. Ya mbandi nĩ kwokotha vo mwene. Nĩvikaa o vau. Waya makwatangĩa wĩva? Waya no sengela tu. Yaani, ũkwatĩte ngita yĩva? Solo, bass? Ĩĩ nĩ rhythm. Rhythm atw'ĩkie umangala. Wĩĩa shambiki ata? Shambiki nĩ sya twĩna YouTube channel o vae YouTube. Maivu matũsapoti. Malike, masubscribe, na maishare. Katelesi mwene. Katelesi mwene. Kaumoni fire. Yeah. Asante sana bro. Mwana ũsu wĩ sawa, ona mashambiki matambũa mwana ũsu wa rhythm. Sawa kabisa. Tũthi kwa next mũndũ wa ithembe. Tr, tr, du. Aya, makai kyakwa nĩ kwamba kũmũkethya. Makai onthe ma kwana, kĩtĩsĩ ma mũlolongo. Kwa masyĩtwa nĩ Paul Kasiku wa Mwema. Kuma na kũu kwana, nĩwakilisha mbandi ya Katelesi ta drama. Kya mashambiki no twende kũkwata mwana kw'oko. Aende o ũndũ wĩanĩte, now'o na ithyĩ tendee na kwĩana. Nĩwe wendee na kũtwĩany'a ũndũ twĩanĩte. So tũmũkwate kwa kũsubscribe channel kyake, kũlike, kũcomment. Asante. Shukrani sana. Tũthi kwa bass tu. Etha ndi wrong. Okay, na kwa masyĩtwa nĩtawa James Kombo. Kamera nĩ ya. Ũkene. Kwa sia kendo kuke utisa tisa. Okay, nakwa nĩtawa James Kombo wa kũvanga, nũndũ wa mbandi ya Kaumoni Fire, nũndũ wa ngita ya bass. Na kĩla ndonya kwasya kwenyu mashambiki ti mũtũkwate kw'oko sana, na mwĩ subscribe channel kya Kaumoni Fire. Wĩthĩe nĩmwatũmelya, naitũ tũikwĩka saa twĩkĩa vitii ĩsu twĩkĩte. Aya, shukrani sana. Ũsu mũna wa bass. Pave mũna ũla ũtwĩkie ũmenete ũkwatĩkie, lakini no ũtũtavya. By the way, no ũtũtavya, ĩ, wonengiwe mwanya wa ũkwatĩka nũ, lakini nĩngĩ no sawa. But all the same, our vocalist. Kĩu nĩngwenda ũmũkũlye akwa anengiwe mwanya nũ? Ĩĩ, yes, man of, nũkũũtavya, nĩwĩsĩ, nĩwĩsĩ. This is the man of the match, of course. Ye, nataka umuulize atakujibu hiyo swali. Mwanoko we wa Man U, we wa Man U. Aiye. Ile ya Man U ko nthuku. Ndiĩthaa fan wa mathaũ. Eh? Ndiĩthaa fan wa mathaũ, ngũlye fan wa mbathi kana wathi. Bas. Shambiki nĩ sya ũtambũa mũno, syaasya feeling ila wĩ nasyo nĩ ngomau. Kwakwata wĩyĩelesye. Okay. Kwa masyĩtwa nĩtawa Brian Caston kana Mũtũnga, mwana wa kĩveti ũla nĩ Janet Mũsangi. Kuma vaaya Kĩtui, ĩsyĩtwa ya mbandi nĩtawa Ka Kĩtui, Kĩnyeli Kyenze mwene. Kyenze nĩ kĩla kĩtalĩkaa, ndikwatya no mwona kyatalĩka mashambiki. Ndĩtalĩkaa ũu, ona studio. Tũina ona studio recording. Eka vaa, nĩtalĩkaa ũu. Kwoou nĩkũlasya kwa mashambiki na mambosi ala mo kũndũ na kũndũ matũsiasya wĩ ngalĩko sya Mombasa, Masakũ, Kitui, Meru mpaka Kisumo. Ũkethĩa wĩ na kyathĩ kyaku, nĩtũkomboawa ithyĩ wana Kaumoni, tũkaikũkũnĩa kyathĩ, tũkavingũa kĩlavu. Wana Kaumoni fire, wana Kaumoni fire. Tũkalika, tũkoka kwaku, tũkakũna wathi kuma o Friday mpaka Saturday, kana o Sunday, ũkatwĩta, tũkoka kũtanĩthya shambiki. Nĩkwatya nĩmwona twĩ stage, ndwemota mbũkĩ kaũndanĩ kaka ĩũkathela. Kwoou nĩamba ũtambũa mashambiki ma Kitui, kũya Enyũ, kũya North Market, kwitũ nĩ kũya Kitui nzĩnĩ, kũya wendete ngalĩko sya Motha, ngalĩko sya Sombe Mwĩtĩka, nĩamba ũtambũa mĩnaa ya mota, Homeland Bar, nĩamba ũtambũa MC wakwa, MCA wa Kamwana Ngovi, na inyakwa Janet Mũsangi, kĩveti Mercy, Mercy Brian. Kwĩ ovu mũsyĩ ma brother monthe, nĩmwakethwa nĩ mbandi, nĩnamũtinĩa. Shambiki, tweteelei na mwĩtũ support. Ĩĩ nĩ fire kweli, nĩkwatya no mwona. Na tũka twilye ũu, na mweteela volume 3, ke iko. Kau te movuma nako, tĩmanya nzĩno, nzĩno. Ĩĩ Ngai, lakini nĩnĩ sure nĩtũvuma ĩtha twavika vaa. Kĩla ngwasya nĩ shukurani kwa Mũtongoi TV, atongoesya onthe ma Mũtongoi TV, ala mũtwĩtie vaa, mwamũa kũũkĩlya kĩnengo kitũ, twasya nĩ mũvea. Shukurani sana. Asante. Asante sana ka Kitui. In fact, umeniguza sana by the way, wana wetha wĩ fit vyũ. Ulikuwa so dramatic on stage, na nengĩ kyu kyu kĩndũ kya maana sana. To everyone upcoming, mũsanii kana mũndũ wĩw'a etambũĩte. Mpaka wĩtambũa wĩ stage. Kwani iko nini? Tũsyoke ĩngĩ kwa mwene mbandi. Mũndũ wakwa. Yes, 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 yes. Tũtavye tũtonya kũkwatya ata, kana mũndũ ũkwenda kwĩtĩa wĩa, itakuwaje? Okay, yeah, ũtonya ũngwatya, kya mbee twambĩĩa na Kamba Music, ũkaandĩka Kaumoni Fire, kana Katelesi, wona ũyaĩte mbathi syakwa. Na ndwĩthĩa ũtonya ũkwata mbathi syakwa kwa Kamba Music. The same, no ũlike kwa YouTube channel, ũkaandĩka Katelesi. Andĩka Katelesi ĩ yoka, wona ũyaĩte mwene vau mbee, na ndũthi ũtina o vau, ve Katelesi mwene. Wona channel kyakwa kyoka vau, ũ subscribe na ndũ like na ndũ share widely. Widely ĩmaanĩasya na andũ aingĩ, ũshare na andũ aingĩ, nĩ kana mbandi ĩtonye kũthi songa na mbee. Kĩndũ kya mbee twĩthaa twĩkw'o twĩ mashambiki. Na vai mwanamuziki Kenya na dunia yonthe wĩsa move forward atakwetwe kw'oko nĩ mashambiki. Mashambiki nĩmo methaa me the first determinant of any musician in this world. Wow. Yes. Mbavaka Kĩsũngũ, yes. First determinant of, yeah, music in this world. In this world, yes. I like it. Kabisa. Alafu, ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda weta. Sisya ka microphone, sisya ka, yes, ka camera. Ve kĩndũ kĩngĩ ngwenda weta kwa mashambiki ala methaa matũsyaisye, mũikaavange mbandi, ai star nĩ ila syavumie. Star syo vaa, o mbandi imwe ngwona iana syĩthe ikũnie volume 1, 2, na ndũvangaa kaĩ kavandi. No etha ke ũndũ vanga nĩ kaumisye la wokia na 1 na 2, lakini mbandi ĩsu nĩ kale mbee wa mbandi ĩvikĩtwe na volume 10. Nũndũ no ingongoma stage na mũndũ maybe ũvikĩte volume 10. No etha maybe ape kĩndũ, pate kĩndũ, ya, no mũsomesyo 1, 2, ngamũsomethya, ya, pa wĩkaa na ndwĩka. Lakini nũndũ wa syĩndũ isu syonthe mashambiki no nginya mũkaelewa. Ĩ na ndũkavũthye mbandi nini, mbandi nĩ mbandi. Ona yĩ nini mbandi nĩ mbandi. Ithyĩ nĩtwĩtambũie na Kaumoni nĩvumie. Ti atĩ, aĩ vaa vaiwa, mbandi nĩvumie. Hapo sawa. Twĩwete ũkweli mbandi nĩvumie. Wow. Ya, na ĩndĩ yu, ndiĩsĩ kana nũnenga mwanya wa ũkethya andũ. O mĩtũkĩ mũno nũndũ wa masaa. Kabisa. Katika o ĩmwe, tafadhali. Yes, nĩambĩĩa na mũndũ wĩtawa na Steven Thiaka Mũkua, sponsor wa mbandi ya Kaumoni, tiũka mũndũ wĩtawa Francis Mwendo, Kasarani Nairobi, Kasanga Mũsili, etha Red Rose Kenya, na tiũka Abel Kitonga Chalo, Philip Mũlĩ Mũteti, tiũka mũndũ wĩtawa Franco, Eva ekwa Matunda, Ruben, tiũka Jose, na bado ndiũlwa nũkethya my madam, Eva, ngalĩko sya Pipeline Nairobi, Damaris Katelesi, ena my son, ũla wĩtawa, ndiĩsĩ kana nawete ava, nĩ Katelesi Junior in short. Ũla wĩtawa Katelesi Junior, ndiwete syĩtwa yake, yu ngaweta nasyoka kũũ ĩngĩ. Kũlingana na maimũ makwa ũndũ meũmbonya. Na mashariti. Yes, kũlingana na maimũ makwa ũndũ meũmbonya. Alafu, Mũndũ wa mwiso, nĩngũkethya mamu wakwa, e ngalĩko sya Kaumoni Wote, ũla nĩ Patricia Wavinya. E Kalesi nĩwasyaie Kĩng'ang'i, e Kalesi nĩwasyaie Kĩmbuva, e Kalesi nĩwasyaie Mwaki Wote ya Mbali. I like it. Na nĩ ready. Asante sana. Before tũmine, ve conditions na itevo, nũndũ nĩwamina kwasya kĩndũ waku etawa Damaris. Nũkũnenge shambiki namba yaku kwa support yoyote kana kũkwĩtĩa wĩa? Nyie vai kĩndũ ngũkĩa nĩngũinenga nũndũ kya maana nĩ ũwĩa. Muradi nanengana namba, ũka na story ĩmwe. Ũka nayo ĩndĩ. Story ĩmwe ya job. Bas. Yes, nataka kukuitia job. Kuja ucheze kwa restaurant ama chochote kile. Nitakuja. Mituki sana, tafadhali. Nitatokelezea mbaya mbovu. Tafadhali. Lakini usikuje na maneno ya mapenzi. Tũikwenda uwe. Nye nĩ mũmake. Tengane namba. 100%. Hapo sawa. Namba yakwa nĩ 0780. 0780. 22. 22. 61. 61. 29. 29. Yĩthaa yĩ through, yĩthaa yĩ on through nĩtwese 24 hours. Irudie tena. 0780. 0780. 22. 22. 61. 61. 29. 29. Alafu isu nĩ Airtel. Hapo sawa. Aya, tũyũka Safaricom. 07. Maybe no ithe ndwenda nĩ promote. Na nũĩsĩ matukũ andũ ma promote ya mũndũ na line wa Safaricom. Mituki sana. Sana sana, tuwetwa kweli, 0757. 0757. 481. Eh? 481. 481. 437. 437. 0757 481 437. Hapo sawa, shukrani sana. Ndeto sya mwiso, ũtonya kwĩa kĩsese kya Mũtongoi TV, Mũtongoi FM ata? Ũtonya kwasya ata? Kĩndũ kĩla ndonya ũneena, ngatavya mashambiki kĩndũ kya mbee, kwa jumla, Ũkamba yonthe, Kenya na East Africa. Nũndũ nĩ sure pia mashambiki ma Mũtongoi me TZ, UG, Very true. Tanzania, mpaka Somalia. Kĩla ndonya ũneena na atĩlĩlĩ. Kĩla ndonya ũneena, Mũtongoi nĩ TV ya kũaminiwa, na bado nĩ redio, ĩna redio ya kũaminiwa. Andũ ameyumĩtye kũkĩlya anamuziki. Na kĩla ndonya ũneena, the fact, the most, kĩndũ kĩla kya maana sana, Mũtongoi meangazia. Yes. Nĩ kũkĩlya mwanamuziki ũla wĩ vaa e nthĩ akokĩla. Yeah. Mayangazia mbandi ila syavumie, na wenda ũmanya nĩw'o sisya. Mbandi ila syavumie no syũkaa, lakini sana sana Mũtongoi yĩsisya mbandi ila syũkĩte, the upcoming musicians. Aya. Yes, kyu no notũngĩa Mũtongoi ndaĩa na ndi appreciate sana. Asante sana. Na Mũtongoi nĩ kĩtese kya kwĩkwatw'a na nĩyo ngwatanĩo ya Akamba, Kenya nzima na East Africa kwa jumla. I like it. Kabisa, na I like it. Na nĩneew'a mũyo kĩndũ kya mbee nũndũ wa Asanti, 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 kabisa, asanti. Kabisa. Wewe nethĩa mwana ũng'eza ũkweka wonena mpaka ũnĩwe. Anyway, tũvikĩte vau mũndũ wakwa, wathi twĩkũna ũmwe. Ũla mwĩw'aa yĩ feeling yenyu. Just 1 minute. Ah, tafadhali. Only 1 minute. Sekondi 5, tafadhali. Okay, sawa. Ve kĩndũ ngwendaa ũneena. Nyie ta Kalesi, ve nthimo natatiwe nĩ my shosh, ũla nĩ Kalũki. Atanamba ũkw'a ona kũtw'ĩka nũnetiwe. Lakini ambĩie atĩlĩlĩ, ĩla ũkwona, vai mũndũ nĩaminĩaa ndunia ĩno. Ndunia ĩno nĩaminĩaa mamu wakwa na Ngai. Bas. Lakini ona brother wakwa na mũndũ w'onthe wĩ vakuvĩ nakwa, no ambũae kwosa kĩtheka kyakwa. Kĩndũ kya mbee nasya atĩlĩlĩ, ambĩie atĩĩ, kĩndũ kĩmwe, ambĩie, ndunia ĩno, ĩla wĩw'aa mũndũ ndakwĩta wasa, ũkamwosa ta friend waku, ndũkaamwĩkĩĩe mũno ũsu. Nũndũ ve nthimo ya Kamba yasyaa atĩlĩlĩ, aĩ wasa wa mũndũ nĩ mbiti ĩtwĩtie ĩngĩ. Bas. Wasa wa mũndũ nĩ mbiti ĩtwĩtie ĩngĩ. Nthimo ĩsu yĩthaa yĩ nditu mũno na yĩthaa na meaning nene. Ĩsu ĩmaanisha ndũkatate kwĩkĩa mũndũ wowote wakwĩa aĩ e vata naku, kana nũkwendete, kana ata. Ĩkalaa wĩĩsĩ we mwene, na ndwĩkwatya Ngai, na inyia waku ũla wosyaie. Hapo sawa, asante sana, asante sana, asante sana. Yu nendee na kũmwĩa mwĩpange, mũtũkũnĩe feeling yenyu ĩmwe. Nũndũ wa kĩtumi kya mbee, kya kelĩ, na kya katatũ, tafadhali concentrate and we are going on air. Wathi feeling yenyu in a count of three, two, one. Twende kazi. Pole sana, pole sana, lakini ningi. No nĩmanenge second chance, no nĩmanenge second chance. Katelesi, whether we ready, signal me. Nĩ sawa. Uko sawa? Kabisa. Anyway, nyie nĩtawa Moiriti Machine, MC Bob, ĩlelu maita ya Marion na John, the happiest man on earth. Katelesi na squad ya Kaumone Fire in a count of three, two, one, twende kazi. Mavindani makwa yu mwaemana mũsyene, kũlekangya mĩnuka, kũlovoka ta ndia, kũea ngewa mũtesĩ, kũnena mwĩtanĩthye, kũsambaza ngewa sya ũvũngũ kuhusu Katelesi. Mũyasya Katelesi atĩ nĩkathelile, ũndũ ndiele kumya wathi, mwambĩĩe kũnĩthoi. Mũingamba ninyie mwĩ ĩũlũ, ngewa syakwa syathelile. Mũng'ang'anĩa nũ ũla ũkwosa namba yakwa? Mũyona ta laisi kũkwata kĩvĩla kĩ? Mũtesĩ ndĩsokĩkwata, ndyakoma ngenda to. Kĩsovika vu nĩkumĩte, nĩkũtuka mbathi syoo. Ila itumwa mashambiki matambwa Katelesi. Ti kwĩkathĩĩa mana, ũndũ angĩ mwĩkathĩĩa. O nenyu nĩnĩsĩ mwĩsĩ, nĩ kyathane nainie. Mbathi mbingĩ syĩ nguma, andũ me vata nasyo. Kamamine nainie, mbathi itakathela. O na ngema kwĩsa kwina ĩngĩ, ĩlekodi mwĩmĩvusya. Mwĩkokengawa na tangazi, maretienĩ mumie mbee wakwa, na mwĩsĩ ndĩ alaya, mwĩmathĩka mbee wakwa. Wathi ta Kandolina saa 5, ala maimũ ma Kyatha walelũla Michael Jackson. Na kyamene ya Mother Best Kĩthukani na Makina. Ndola savuni ve kasululu na katumbo tele, na nene icha kama ndambuka ũluma kĩtundumo. Sinde sya Katelesi kwambĩa na savalĩ syokwa. Na masĩ masĩ ngamũweta kĩkana ka Kĩtui. Sũvĩa mũse mwake mũsyĩ na Ngai emwathima. Kwĩkalany'e nesa noyũlwa ninyie vyũ kana nĩnakwenda. Ũnĩ wathelile twĩkalanasye kĩĩma mbĩsite. Na ti kwa ũthũku masĩ tavye ĩthi mokamba mekana wana matuka andũ mathithyo. Ala mendaa kuma mbee wa Kyatha, mebe kĩvalũa kwĩsa thingithya kuma kya Katelesi. Nĩmavakũna wĩa mbĩnĩ mbathi mbee wa ila nĩnie. Nĩkende matambũe mashabiki metĩkĩle mo ene, matekwĩlasimĩthya. Mũkekinywa ũndũ, apinzani mwĩkalye, nũũ mũtavisye, Kyatha nĩwathelile, nĩmwĩw'ĩa tei mũno, nũndũ nũmũkekie, atĩ nyie nĩnemiwe, nĩkwina na nenoka, kũvwavwany'a mashabiki, na kula manakũ Yesũ, ĩla noma noma wapangie, ĩno nĩ Premier League, asindani ĩni onthe, ala mekwĩka Ũkamba, mashabiki matakwa, mwini ũla ũtongoesye Ũkamba, Kavatha Mũtula Nzenga, na Makole mekĩsya ngũkũ, kĩla mwini ya mana, aũngamĩlĩte va, na mbee mwaku wa kĩkombe, masindano mathela. Atakwete wa masindano, mashabiki mamũsakũa, matiolasimĩthya mayumya, mavũthya mwini ũla matambũa, na yu mwĩ makevĩta nathelile, matukwa ninywe mũkumĩte, mũtesĩ no Kyatha nomĩte, na mbĩthukĩsyo na kĩwe. Etelake, yĩtetelake, lakini ĩĩ nĩ nzeke ĩngĩ, mashabiki mathina, matinda mathĩnĩtye, maimbĩa nĩ mĩnyĩ, kĩmena ngũmĩthye, na mĩane na kũlũlya wathi, mendete thĩna mũno, ngekũlya nĩkakwina mĩnyĩ wenu, na nĩnyeme kwa na mĩa nũndũ matithya thooa vairasi mayũwa olisi, na ndũmĩa mbesa mbingĩ ndyume wathi, nzyoke ya mana ndĩkye kyatumie ndeka kumya wathi, mayambĩĩo mbĩsũva, we Kyatha ndũtinĩe, Katelesi ndũtinĩe, wathi mwe ndũtumĩsye, nĩtwetelile mũno, mambĩsũva asenge vew'a ra, menena menivĩtye nembĩa tafadhali kama mi, ĩtĩvya ndũtinĩe, nakwa ndimĩa ngaume wathi nenda, kĩmĩa Kyatha nĩ ngũlũ nĩw'aa mũyenda mambĩsũva, nĩmĩnĩe wathi mweũ ngamba kwĩyona nũndũ me vata nakwa, na nĩtambũa mũno, nakwa nũndũ nĩnĩmũtambũa, wathi mwe nĩnumĩsye kwoou avisani mwĩkese, wathi mwe nĩnumĩsye, wathi mwe nĩnumĩsye. Wathi mwe nĩnumĩsye kwoou. Mũkũna ngemi, mwĩw'e mũyo. Mũsye ngemi, mũkũne iloli, mũsyangĩlye mbala, imũye ya Katelesi. Ũndũ nĩnengie mwanya, nĩmumĩsye wathi kwa kĩĩo kya mashabiki makwa yu. Nĩkwatya nĩkyathela, ala mew'aa mamboekie. Nĩkumya wathi mwaũ machangamũke nginya nĩyĩu. Nginya kuma sitoo mashabiki ala ma Katelesi Damu. Matambũa Katelesi kuma syana na iveti na atumĩa. Na mwiko ũyũ wa katĩ, ũla ũtongoma kwĩwa na ngomoni. Ena mbesa mũvuka, ũla wona ĩthangũ yakwa yambĩtwe, akathũka kyongo tu, akanomeketha maikoma. Makusĩtw'e nĩ imo, na wakatasi yakwa mokaa vyũ. Ũndũ mokaa.